Dibundu dia balongo nke! Nkembo! Dibundu dia balongo ti! Tiya! Tukubamane! Ngeta! Diaka matondo mamingi. Bu ndiena kutisonga kwani diaka ndiena tata Sola Dio Mikwiza. Musi Ndamba, mwana Kwimba, ntekolo Mpanzu, ntekolo Nsundi mu kimbangi, bo ntwalusila kumi dia mina, batata na bamama diaka ni yenge yenge kena. Eka batata na bamama, mu tini tubele, toka mpe tini tiakaka. Bwabu toka mu tini tia nsangu. Nsangu zitariri kintwari ha kati-kati dieto mu kiaki lokola mu yayi ntangu. Zibakamane ku malo, mayindu, mabanza, zuku mu bumini kwa wo kwa wakena mu mwa bitini bia tulendi buna batata na bamama, tusileno lemvo. Tata Marcel. Ntondele. Ngeta, kutusonga kweto na mbuta Manwana. Kesa muna wa tiya zimana mbuta tie muntu asuku mbuta mina. Ngeta mu dibundu kulamana. Eka nsangu bwa deza ku malo. Yeri tole zeta. Ka wutele tulaga. Tiga faso nsangu yibele ka. Na nto yibele ka na langwa. Ka nto ya wuyina yibeleke mu kitini. Bonso ke nlangwa ka na matangi mamingi ma manene. Ndumba mama yitukiri. Ndumba mama yitukiri ke. Weni mbuta ingeta. Ka bandeko, na nzo yibele hana. Nzo mpe mbwene kwa mwasi. Mama yina katusongele nlangwa. Nlangwa wata mona. Ndingeta wata mona. A nlangwa wuna. Yibele nto. Nto ya wuyina, ka yibele nkati ka yinene ko. Ka yibele ya ngolo. Bu kata nakisa, bu kata kokisa. Eka beto wo tike. Eka mama nlangwa wu, ntangu yiba kufulukaka. Mama yo ngeta, ntangu yiba ko nlangu wufulukaka. Mamba timu kwe kote, timu belo biabi, yita mona bia bia mwasi. Oh, kansi, tusongela gambu tibele hana pe, ntuke. Eka zo ni nsangu, batata bamama, tusongele. Tusongele. Tutondele. Batata na bamama, nsiri mide. Tutondele. Nsangu za ku malu. Yuku tubeleke na mfumu, ontuke tumushireke, bitini bia mayala kata tuzonzelaka ka, mfumu tumaka nsi yo kuna kabeleke ko kuzakala bamama na garde zandi. Muntu wizita ku mfumu Malanda, bikeni mu zonzela bitini bio bio muntu tuma nsi kuki, na mfumu ni kateleke bubu, maintenant, mpeve yita zonza na lenza na kangama ko. Nsangu, ni wo kwa zisukisi, batata na bamama, nsiri mide. Tutondele. Tata na mama, tusile nule. Tondele. Longo mama longo. Nsi Kwimba. Mwana Nsundi. Ntekolo Nganga, ntekolo Mfimba. Kuna batata bamama, yenge tieto, eh? Yenge. Yenge tieto, eh? Yenge. Yenge tieto, eh? Yenge. Eka, mimi ya matolo. Camion basumbiri ya Mercedes. Camion yo, nandi wasumbiri yo me ka nta ko zaba ko. Ta esa gérer ka nta ko zaba ko. Ka va yendi. Bu yikwizi kota, bu yisekela, me ta mpe kuna. Me luta wa. Donc bwana nze ka surveiller de près muna camion muna. Ka nta kwenda ko, ka nta kala ko. Wo bu nze buti bo buyele, a tomo batwiri ku commission. Basiri bonga bantu bele. Batuka kuna, ku bakwiza nayo. Kuna kwita kwe sekela, kwa fwila hata. Me luta wa? Ku duru kwa tuta kwe kotaka. Na chauffeur, na boy chauffeur, ni meno. Kututula kuna, kutuso kanga camion, kutukala. Bo wisa ti mondi ka kwenda be, kutumfukana kuna, kukutula ku, baso bonga bantu wa commission, biyele. Ka bataya ko yuri mikanda ko. Mu nzila bu yita ma yoka ni sa ti nkanda bata dinga wo, kansi bu bata dinga wo, bu yita kwenda ni vert vert. Nzila ya mwasi. Buna, wa wuyo mpe, basiri ntula. Meni kana zikotelega. Natukiri kuna, nzizi tulega. Ni foyer yo yina luzonzela ti, nzungu zazole baturiri kuna. Wana taga. Bunu kuna na kutulukala. Ka yeka ni ha kwa, ha manima ha. Ka ku beto tuka ku nima, ka ku bawu mpe baka kuna nima ka ku. Yambo ka buta sa buna mwatu ambe tia yizeno ngati basa buna mwatu, kudia nsiri buna nzikotelega. Nzikotelega wuha. Nita sa buna mwatu, tata mutita kwiza hana. Tuvukane kaka nta nkumu. Tuvukane kaka tuka zonzaka, mais bon, kufwa ye batulombele, ni ko tukwenda tusabula mwatu. Nti miole mia bwiri ega. Wo wa ntete wabwa, ntela ni womu. Wo wa nzolo wa vutu bwa wizi tesa, makwa na zulu nti hana mpe. Mia kuya mata ku mabeku, nsongeza yenda kuneke. Yandi, muntu watelamane kaneke, kuna manima kuneke mpe. Bana batuka kune, mu kwizi kota mpe, ba muntu basiri kuna. Kuna manima kuneke mpe, bana batuka kuna, ba kwizi kota mpe, muntu basiri kuna, si batatanga nkunga. Bo babelele bizi bakota, mbangi tia tateno. Bo babelele yizala kota, mu timbangi tia tateno. Bo babelele yizala kota, mu timbangi tia tateno. Bo babelele yizala kota, mu timbangi tia tateno. Yandi bo bukele. Kawiri mbila yo, kawiri nkunga wo bukele. Meni tela nti katalaka, ngatu muntu kwiza, na tati, kufwa ye bukata kwenda. Na tela, kana kutula mona muntu. Ama, ambo kani kuna bukwa, konga, ko, wapi ni kwa kutatoka. Bata kotela kune, bata kotela kune. Ka beto kwa nkumu sa kuna mwatu ni sani, yandi kaka wayele kuna. Beto ka tatulila ko. Kumelta we. Kuna samu ko, ni kwa ndoki. Ni kamino yoyo baheni, ni ko matanga ko, tula matanga batiri taka so batiri ko kwa ko. Buna ni mena sukulu, ni tabo suka kwa ntani yoyo, enka sukulu. Enka. Enka sukulu. Enka. Enka sukulu. Enka. Tata na mama, beno sila mu beno. Eti mu kusonga munu. Kele mama wonka, mwana le plateau, ntekolo ya babotama, ntekolo ya mbela mbela. Na mpimpa yina na nsangu mpesaka na nganda, e nsangu zingana na nzila. Mu vutu manima mwa fioti, mu nkangu ya bamama, ya kota kwaka mazu na mpimpa. Bame kota kwaka na kati, bakana sila nsaka ti, bakana kuyimba, bakana kutanga, bakana yimba, bakana kutanga. Me banda mu kwaku nina seka, la mama ina, ya, ana bina ku bina, mama. Après, nsangu za zenga na kati-kati. Yibi ti me sambila na batu 1 heure, 2 heures, la tu me lala diaka, nsangu yi me vutu diaka. Oh. Mais maman, nga, nga seka beti. Oh. Beti na nsayi, non? Ma beti ke tala beno mbasi awa. Wapi nsaka ti me ke sala. Beti ti me kwiza na beno, beti ti me bi kwaku, ke pesi na seka beno. Mais beno ke kota wa mpasi, présence ya pamba, baza ke lango beti kota kwaku kusambila. Na kati ya beno, kimi kelu. Bini na mbasi wa ti tala. Abu nsaka ti me ke sala, beti kubika, beti kubina ya. Surtout ayi me botama. Ka bu sabu sala bawu. Sabu dwa bawu kimi. Sika na enthousiasme, kimi kele ya vi. Ya me botama mbutu ka mona. Ya ba na kati ya bawu, na nganda ti na kati ya bawu. Sika ka wana misu ba bantu. Ah, vinga, mangi tala mbasi. Tata na mama. Tutondele. Tata na mama, nsileno nlemvo. Ka nsangu batusilili mu mbazi ngati kwa tata bo mama. Lwengele mu kutubangulula nsangu za bakutusilili mu mbazi, buna batata na bamama tusileno nlemvo. Batata na bamama, nsileno nlemvo. Nzena kwani tata Banzuzi ya Mufolo ya Diambazi. Nzena musi Kwimba mwana Mpanzu, ntekolo Mbembe, ntekolo Ngando. Nzena mbangi, ntwalusulu ya kumira mina. Nsangu zo za batusiriri bonso mu mbazi za mansukina zisongele mama wawu. Wa matieleka ntangu basiri ntangu tukwayaka azimba mwinda tsema mbongi. Ntangu basiri ntangu tukwayaka azimba na mwinda tsema mbongi ala kwa tiya. Ntangu zakaka zi bâ ko bonso bu tukambaka mfumu. Bo bwena ti nsamu ka wuka titomo koba ko, beto bansoni nsayi bâ neto. Kâ bo bwena ti nsamu wa bunsungu wuturiri, ntangu ya bunsungu wuturiri beto bansoni tuka kwa ntiana beto tuka tala, bu bwanaka télévision karasika. Bangwala bo, bo bewo, sala bata sala, niakisa bata niakisa nge doko, bu ta mona kwani bawu kwa kasungamana. Na kani tanga ko ku ta vutu tanga ko. Nge beni, mu kati diaku, kansi bako sitana ni bangwala ta bandila, mu mwatu mu bubi, ni théâtre zo za beka sa ta tala. Mais, wamana sa nti, mo mu ta kwenderela bangwala. Nge mpe ni mo ta kwenderela, ni mu ta kwa e buku beto nti. Tala mama ni buna baba musongeleke, ni mu tâ ti beto, tinsuni kwa tutalaka. Mio miyilamaka mu kinsuni, mu kimpeve mpe ni mio miyilamaka. Bo batâ ti mu ntangu yeka ntangu ya kuyimbila. Babo, banatuki ni yimbila, tuka yimbila nawu kintwari. Ni tina bata tina, ni sakata bata sakata. Mais nge na kani wasakata kani ngwala kwa ta sungamana. Ngwala kwa ta tala, ta tina kwandi. E bo nge ntia ntangu tina. Nge ntia ntangu yangalala mu bungu dia tata Mampungu Mpungu Tulendo. E ni hana mpe bavutu kamba ti, bo buta yangalala, buta tina, tala bimbevo bibele nawu, tala nkaku mususi bele nawu, tala mvita zibele nawu, ni wangu kwa tuko wangu. Kwe zabila, mu ntangu buta tuka mu tilokela. Na kani ni sa ti kubakula kako, bo buta kwa tula ku nzo, buta kwa seka, bo buta seka, nitu na mabanza mazunini. Allez, kilunzi na ndunzi ni sala beka sala beka, bavutulu kusongesa bio miyokele mu tilokela. Bakaka, lendi mona tino, ni nyakusu, ni sarisa, bata mu sarisa, bu kavumbuka beti mbevo, tindelele muna. Ni mu kusongesa kwa ti mbangi mio miyilamaneke mu kati dia tilokela. Mais nge bo we mu kati dia tilokela, démarreur ditukiri nawu ku nzo ni dio kwa beta nata. Mbanzulu zo zitukiri nawu ku nzo ni zo kwa beta nata. Misamu mio mita kukwamisa ni mo kwa beta mia lwata. Bonso bo tufungulaka. Bo buta lomba nlemvo ku tata Mampungu Mpungu Tulendo. Ni mu tâ ti, mina miyirikiri ki mia mibi, losele mio, zimbakane mio. Mais nge kuta vutu mia zimbakana ko ni miata kwe nati. Mu ntangu mpe, kute kwe mia nati. Ni mambu kwa mivutu kwe kulandi nsamu miawu mina. Ku démarrer na ni landa kwa vutu kwe kulandi. Mais wamana, mia kwa wula mbala mosi, démarrer na kani vutu kulanda ko. Buno ko ni hana, ku bobo balanda kwa bitini biansoni bata, ah! Tilokela ti, ni yaki yaki tibela, ah, ni yaki yaki, ah, ni yaki yaki. Tizaba ti beto bansoni, tubeleke mu koma munu, munu batata na bamama ntino. Tutondele! Tutondele, tata, tala nge beni, tala nge beni, nzena musi Mbembe mwana Ngwala, ntekolo Mbembe Mbangu, ntwalusulu ya kumira mina. Eka, tata Manwana, basongele bitini, bita zietele mazono. Ni buna mpe wabelele, mamba mpe matabele mpe bu makwenda londe, bu makala banda. Bu manaka, bu makoka. E batusongele ti bo, ku fulu kaka ti kuna nzo yina, nzo yina mpe diama yidiamaka mu mamba yibaka. Bonso tukambaka, lendi zieta, ka kula bakula tima ko, kula baka tima ko. Ka peleko ntangu zakaka wo siri, bu kasiri wo mu ndunzi, peleko kabele wa kubama, yi musongela bitini, ka tasonga, bonso, mole ti ni buna, mo kwa mwele tata banzuni, nkubamanu yoyo, tabakini mu kati dia bilokela. Mazono mpe nta banza ni mio kwa mfumu katulongele. Mu kutamanisi hana, lokela bu tabele, mona tiatia katimbuka. Tabakeno mu nkubamanu, tabakeno bilokela, tatumamanakeno, bo bu tasonga mpeve, nge mpe sila buna, bo bu tasa bangwala sa buna ngati, tabâ mu luwawanu, mbazi bu zeka kwiza, yaki yaki, ya wulu reka singana. Buna nta banza, mio, tabakuleno nsamu weneto, bonso basongele salu tieneto, mu nsaku Mpanzu Nzinga. Bitini bia bitatu, kuna bitini bia tusisa ko. Ka mu bunsungu tuko bia sari. Ni basa kwa ti baba têle tio kani, ngeta, tama batubakula, e batubakulanga. Kani beto kwa tusa bunsungu, mwene ti, tabâ na mpemba. Ni miamiansoni, tukwe zonzele, tukwe nati ni bitini bieto. Ngati batondo mbo kutubakila ntondo. Ngo basungamane ka batubakila ntondo. Ka makerika kwa mo, bata kwa mwisa mpasi. Ni makerika mo bawu, mo bata lumbu vivirila. Yana batêle ti kani. Na mpe kana na bika ku bungu mpeve tana kuntuma. Buna tabeno mu mpeve, tabeno wa kubama. Nta banza, miau mio. Ti batêle kumbi dia wulori batuye. Yeni kumbi dia wulori takwenda. Ike. Ka mbuta batêle ti nge sungamana kwa. Kamene kuna. Mbuta za bantu, peleko mbuta muntu, bitini katukiri, bitini kekena. Mugaya kekena nta banza. Ka vutu sala bisalu mpila mosi na beto ko. Tunata vutu mupusa, bu kuta tiri sarila beto ko. Ka yandi wakena, ni mu ko sungamane salu. Mo ma kazebi, wonso misokola wo kutusokolele. Beto mpe ni bonga tukwe bonga. E bo bu tubonga mpe, tasakeno ntimu. Wonso batêle, mu kumbi kasungamana kwa. Yandi na laka vutu kota mu kumbi ko. Kendi kuwateka ndangu na ngiri za mayaka. Ka vutu aba. Ka wakena. Bu kakwe yani malongi, bu kakwe sungamane, luzabulo, bu kakwe songe, beto mpe tasileno ngolo. Bungu meme kata tusonga yani, tala beto ka tusileno ngolo. Tala ka tulunziri ame ko. Muzolo tâ ti mantwala, masa kuba, tamana, tulembane samu. Ye samu wele karila mu nzila. Bungu dia nti, ni bu mosi kwa bantu tulonga mfumu. Bu beto tana wa. Mfumu wa katulonga, bambuta bakula bata ko tulonga. Beto tala ka tasa bunsungu ko. A kumbi bo bu kwende. Virage, malembe, a mongo malembe, a katala mwatu, katala mataparire na beto tulu kwenda, bo bata ko tebinsa mundu na kulunda. Ka kuta lunda ko, ta pamuka wo, waba kutela, wo tula kuna kata kuna. Wele sobesa misamu, ba kukotele mu ntia malu, kongo kwa wo, kula kota po. Bungu beto babansoni, bitini bene tu tutwarisa ku kwiza mantwala. Bitini beko tukwe twarisa muna muntu ka muntu. Peleko bwabu mbo bata botama, bitini beko mpe bizibukiri mu bawu. Muzolo tâ ti, zaba batwarisa mu bubote, ngati masa kubama ni kutula. Wa nsamu ya bakuluntu, baba toko bakula, ngati walumbu yayana, kuna tabanza bitini wo tukulu bakula batata mu ntinu. Tutondele. Dibundu dia balongo nke. Mita makala ha kati-kati dieto. Bonso bu tanangamene tabele kuna nlangu. Lokola bu tatokolo zibuka, ha manima, bizi kutubumina, ni songa bata buma kutusonga, tabaka mu nkubamanu, ka tubakulaka ko. Ntangu basiri ntangu, ni bo kwa bakututêla. Kâ bwabu, tubi tia tabele kuna. Bu ti tatomono sikama, tatomono zubuka, tatomono bakula, nkati ka bakula, ngatu tanunga. Mamo ma kututariri. Vula vula, bitini bia neto ha kati-kati dieto. Zimbala mwinda tsema, mfumu kakamba kati, bo kwa mpe bu kambaka tata Polo. Ka tiena tizinga ko, kâ zimbala mwinda tsema, bitini biandi bie nandi bia kalendi sungamana. Ni hana yeleke mbuta za bantu bu kasiri mu mbazi nti, mfumu bu katama longa, bitini bia katama zonzela ni bia mayala, kâ bu batama kabakasa nti yandi ti, ka meno ako ni ntama vova mu kati diandi. Yena mpeve yitama zonza. Bungu mpeve ya makedika bu yiyala mu kati dia muntu, ndongosolo zabingi midukaka ha kati dia muntu. Kâ tala ti tinsuni kwa tabele salaka ha kati diandi. Buna bu bamusimbakase nga bitini mpe bianga biasukiri ka keta vutu vutula zu ko nti mpeve kwa yitama vova. Kâ bu kabela mu kati ka mpeve, mpeve mpe ni yavovele ti ka meno ka tata Malanda ko ta zonza. Kâ mpeve ya mu kati diandi yitama zonga bitini. Ngatu talubuka, ni tiba titini tia mayala, ni tiba titini tia kinlongo, ni tiba titini tia mazayu. Mu mpeve ya kumira mina bitini biabiansoni bunsungu kwa batama kutulombela. Kumira mina, mwina wa ntete wa katama kutusonga, wutama kututêla nti mvilukulu. Titini ni titini tia tulanda, tala ka tukwabula makati meto ko, tala ka tukombela mvindu zena mu makati meto ko. Ka kwena titini tinunga mu Kongo dia ta yibutukila ko, peleko mu kati yo pa dia mvimba. Tabi ni mvilukulu yifweni yala mu bitini biabiansoni. Mboko ni bio biakaka bikwena landi. Bonso luzolo lwa bantu, bonso hata bantu. Kâ nge wamana toko kwe tutelamana kwa titini tia hata bantu. Kutoma zaba ka bo lenda bela na bantu ko bungu mu kati diaku mvilukulu ka yena mo ko. Bu bâ na mvilukulu mu kati diaku, bitini biabiansoni bu lenda bio mu twarisa. Bitini biabiansoni bu lenda bio mu bakula, bitini biabiansoni bu lenda bio mu sarila. Buna mbongi la kwa tiya, bu twenena na kumi dia mina. Mvu ka mvu ko, mvula ka mvula ko, kumi dia mina, bitini ka bitini ko, ditama kwe sobe. Bitsuku bia toko yôka, kumi dia mina mbawu. Bu dipusiri, teka bilwazi. Bu dipusiri, bwabu weka na tisikoti. Bu divutulu pusa, teka nsembolo. Ntete pari tia wuti mwa titini tibele ko mfumu mpe kasiri vutu kutubangurila. Bwe bwe kumi dia mina ka bo tulendela sarila, na ka bo tulendela natina. Batata na bamama, tasarileno vrai ngolo. Bonso bu kakamba mfumu ka tasambidi ko. Kumi dia mina tutama tangumuna, kumi dia mina tutama zonzela ha mbongi la kwa tiya, kaka tasalili dio ko. Kâ bampeve, balembolo na nitu. Buna kwa bo batama kubazonzela, mbo batama kwika, ni yaki yaki dita bâ ni mwendo bata kwenda. Kâ beto twena nitu. Ngana ni nti bikutudemaka. Ni tinsuni tie neto tikutudemaka. Ntangu tutambuli lomo lenda mu tomo sarila kumi dia mina buna budelakani. Tasarileno ngolo. Bonso lumbu kia wuki, kena lumbu kia kinene ha kati-kati dieto. Lwena lumingu lwa lunene ha kati-kati dieto. Bungu beko basongele kimbangi ha kati-kati dieto babotamane, bakaka batambula bidimbu. Bungu mvita yena ya yinene. Bitini bieko bia babele, bu bitini biakaka beka. Ni sungamana bata ma sungamana, ni tarila bata ma tarila. Yeko dieko dia babele sarilaka, diambu ni diambu di kumutula mbo kasarila dio kwandi. Kâ bwabu, kalenda ka vutu sarila diambu ni diambu ko wuka mu kati dia mitieno. E bawu bana, mieko babele tulaka ha kati dia bawu, ngati be mia sariri kumi dia mina, tinima tia kumi dia mina babele kwe sariri, kâ bwabu beka tomo sarila tidiri tia kumi dia mina tia beni, mieka miakaka. Ni hana bata ma kutulombela, ka zena nsaka ko. Bungu bu kambaka mfumu, muntu mosi lendi kula nza na nzelele, muntu mosi mpe lendi fukisa nza na nzelele. Kâ e mfumu, mu kimbangi kia kumi dia mina, ni lalula kata ma lalula, ni benda kata ma benda, bonso bu kakamba, mu nsibu wawo wakasinga sa ntangu basiri ntangu. Mbi ya komboka, mbote ya temuka. Salu kia kumi dia mina ni buna tienina, tia vilula bantu babansoni ba mu nza, ngati mbote ya temuka kwa babansoni. Sambila tuta ma sambila ntangu basiri ntangu, mais mpasi ka zita ma wa ko. Sambila tuta ma sambila ntangu basiri ntangu, mvita ka zita wa ko. Sambila tuta ma sambila ntangu basiri ntangu, bimbevo buna biwuri mana lwata zinitu zeto. Kâ ngana ni bo tweka sambilila. Ni beto tuzebi lombo sambila kwa tata Mampungu Mpungu Tulendo, kwa babiba, kwa bambula, kwa bamase. Wo ti ni tata Mampungu ta lomba vutu sala ha kati dia beto. Tabeno mu luwawanu lwa mpeve, ngatu tazaba bunene bwa kumi dia mina. Mfumu bu kakamba be mundeko ka mundeko ko, bimbangi na bimbangi basongaka ha kati diandi mu kumi dia mina. Kâ beto twa ha kati-kati dia kumi dia mina ha dibutukiri, disonga kimbangi mu nza ya mvimba peleko mu Kongo dia mvimba. Bimbangi biabingi ka tasongele bio ko mu kumi dia mina. Mu songela bimbangi bia kumi dia mina mu kati dieto tabini ntsita zazo zamana yala mitima mieto tukwabula. Bifu biabio bia mu kati dieto tukwabula. Mavanga malembolo delakana tukwabula, ngatu twamona yaki yaki mu kumi dia mina. Bobo watiri ku nganda bwa bubote. Kwizi tambula kumi dia mina mpe bitini mpe bisobele. Lemba bele kunwikaka bo bele mwana fioti. Dika babele kudikaka bo bele mwana fioti. Kâ bwabu bu wizi kula ka bafuta kudika ko. Bakusila bidia wo ti zaba ta wayirika. Beto ni haha twekene na kumi dia mina. Batuyengeze bilumbu biabingi, tsuku biabingi. Depuis 2010, haha tweka 2024. Ni wo kwa batukarilaka. Ni wo kwa batukarilaka. Ha mvilukulu, ha luzolo lwa bantu, ha kati dia bantu, ni wo. Kansi ntia ntangu tukwenda tula, hana delakane, bo bakwiza, ka bata vutu kutubakila nkombo ko. Tatuleno ha titini tiene tike, bawu bakwiza bata tubakila nkombo ko, tubakila nkombo ku bawu, tubasongele buna budelakane, bungu kumi dia mina kati dia beto dia kokele. Ni lulendo lwawu lo tulomba lwa ngolo, lwayala kati-kati dieto, ngatu mpeve ya kumi dia mina yatomo sala, buna batata na mama, tusileno nlemvo. Kumi dia mina yaye. Kumi dia mina yaye. Kumi dia mina yaya. Mina mitieno mia Mampungu Tata, musungi kazingu kieto. Mina mitieno mia Mampungu Tata, musungi kazingu kieto. Kumi dia mina yaye, kumi dia mina yaya, kumi dia mina yaye, kumi dia mina yaya. Mina mitieno mia Mampungu Tata, musungi kazingu kieto. Mina mitieno mia Mampungu Tata, musungi kazingu kieto. Kumi dia mina yaye, kumi dia mina yaya, kumi dia mina yaye, kumi dia mina yaya. Mina mitieno mia Mampungu Tata, musungi kazingu kieto. Mina mitieno mia Mampungu Tata, musungi kazingu kieto. Mvilukulu, luzolo lwa bantu, hata bantu bakizika. Lemba, bulemvo bwa ntima, tumamana luzabu ngangu fonka. Lemba, bulemvo bwa ntima, tumamana luzabu ngangu fonka. Kumi dia mina yaye, kumi dia mina yaya, mina mitieno mia Mampungu Tata, musungi Nlongi kazingu kieto, mina mitieno mia Mampungu Tata, musungi kazingu kieto. Ka tutekele ko, ka tulandiri ko, bwendi mpe kwa buderede. Ka tutekele ko, ka tulandiri ko, bwendi mpe kwa buderede. Yo ni mpeve ya kumi dia mina, musungi ka kieto zingu. Yo ni mpeve ya kumi dia mina, musungi kazingu kieto. Kumi dia mina yaye, kumi dia mina yaya, kumi dia mina yaye. Ata milalu mia lumwamu na bana tisama wunga. Musi Kawunga, mwana Ngandu, tekolo Kawunga. Tweki tio muyimbisi, kazimbala munda tsema mu kimbangi tia kumira ni. Batata na bamama, mu nsila ngemvo. Eka mo kwa mpe mwele batata. Tila mosi bata ntimu ni mayela. Ntimu ni mayela, ka tukwizaka mwizu wa mpamba yako. Ni bata mata mia kota mo, mia duka mo, mia yokaka. Kanti banza ni bataka mia kota mu nitu, mia zakalanga ti tasarila mi. E sungula beti lutekele, ka buvula ba bubote ko, wo wizi landila, ni nge kata mayoka. Bwana mwana lukolo, ni mu debita kwa ba, ni mu debita kwa ba kani. Tasarileno ngolo, ni hana ni sitisilaka mwina wa batele wa nana, huit. Wa batele nkumbu luzabu. Wamana bâ na luzabu, vraiment yenda bena nsayi. Mu bungu ti mwa mwingi bakudia biyuvu, bitariri beto bisi Kongo, na tingunza tieto. Kufwa tia wasaka ko ko bata kudia biyuvu nge ni wo yengolaka. Kani tata mama. Baka madiambu mavutu, matakwe bantu. Bantu bana mpe bayembalala bata wi. Ngele kabo kati ka musi Kongo. Tifwanifwani tia meno bene, koma kata ko kwa tukwendaka. Bunzonzi, bunzonzi, kape mazu matatu na dukisa yana. Bo ngange ngunza yena. Eka komi me mpe kani tinaka ko mu ditambula me ngunza. Tingunza ka batinaka tinsoni. Ke bu mona yungila bantu nge wele taka nina ngunza ko, me ngunza. Mbo ka tata nge ngunza tilombo kuba manaka. Kuba ngunza babe yaya, entele. Baka ba kumira mina dia nawo. Kadi komande ba mikani me kumira mina ntazo. Kumira mina dia nawo. Amba kumira mina nti. Ele ka kumira mina. Ni bitieno bia bangunza. Oh, amba nawo lutelele bo mentele, nawo lutelele bo. Ambe tata Mampungu watweni, ni tieno batele kumira mina. Oh, kani beno ngunza. Oh. Kumira mina die ko ngunza batele ngunza foka sambilila mu kumira mina. Tala mbe ntembe lusamu ni lusongela dio. Oh. Beno bu lufwana bima bieno. Luka wuna kumira mina. Tala ntwari sieno. Luka kwa fonda bima kwa kwa seka kwa kumira mina, kumira mina. Tele kani. Tala ntwari si mubikeno kwa. Wutomo tela nga tiandi beno mpe ka bakana ka mwina mosi. Beno na toko mona mwana wena mvula nsambwadi bakiri mina mio. Kani muna tanu, muna tatu mvula nsambwadi. Tanu. Tanu mama Dona. Ah, voilà. Bakiri mina miole. Tweka kwe ziete, mbo tukwenda parfois ku konzo balami, ku Bulula Nlongo, ku Mayama, ku Nzari ya Kimpanzu. Ni mina ta kwe bake, aye beto bene nta banza ka pe miole bata baka ku bele nzo. Mo tubele kwe ziete, ni mbo tubele kwe mia baki. Donc, mvutulu batela ke, ngati beto luta mona yandi wo luta teo tata twasi bakana. Titsoniki ni meno mbele kwe mia tsoneke miame ku. Me mbele kwe mia tsoneke. Awa mana ta kabobo kabobo, eka tata dina mu ntembe, twele kuna nzo. Kuna kampela banani mbongele musonso, tengi, tengi. Tata dio ni tata dio mona ya, ya bata nkumbu tata Matsoua. Wate bu me tata dibele nani, tata Nduri kampe yandi luwaka. Tata Nduri ngunza ya ngolo yibele. Bi kasiri bia mona ko. Bi mpe kasiri bia zonzela ko. Me ntele kambi tata mu kutela ti. Badi basala kwa bata sala. Mampungu sala kwandi kata sala. Tingunza pusa muna pusa ku mantwala kufwene. Oh! Ni buna ke kabakila ngolo kayiza haha. Wiziri wizi kubama ha. Tele, ah. Mbo ka me, Mwa Branham, momo ndiena ntangu kwani kwe yôkesa. Ntangu kwani kwe yôkesa, kani waka mpe zumuna ko dia, dikunkotaka me ntele, e kambe. Bobu mvutulu kala kuna. Tuvukani. Ye bu katama kuntela. Mbo mwana bakala wuna. Eno mwana bakala wuna walubakula. Tele, antia mwana bakala, ka ntwarisi eno yina, mbe me mwana bakala kwa nta muta, kina wakula kwe. Mwe yani samu yo kabakila mi. Ngana banza luta banza lwendi kuna ka ku radio, pele ko kutele. Ame nti luta kwe sweka. Ame nti luta kwe kanga. Ame meno ngula samu mivukila bantu, misikamana Kongo. Me ntele kani. Mbo tutula ku kwa mbo luwanu kwa. Mbo miduka. Na, ah! Ambo ka me bangunza bana zaba ntama. Tuka wafieti ngana ti kata yandi bene, e ka tata, ambe mene na kubuta kunzeka na mvula 8, ni 81. Me nde na kubuta nge wuna mpangi ya meno, ka mio meka na mwini mio ku me ntele, kambe tata, tizaba ti, tingunza soba, titama soba. Tingunza ka tisiri ko risane, risane, tata takudia, mama takudia, tantine basiri batele kani. Tingunza luzabu. Tingunza luzabu, ni tio titupusa ku mantwala mvungu ti, kuzoba na kuzoba na kuzoba bo. Bimfumu wata kwe landi, bi bantumwa ka banatala ba patriarche, ka ba. Ika bele yembalalani katele, vraiment, turisene mio ku radio, turisene mio ku télé bantu bazaba mio eka, mbo mitula kwa. Donc, batata na bamama, zo ni nsangu, tukile no lelo. Tondele. Ati tunatambula ni Moïse. Kumi dia mina, tela kaneke, dia ba ku sambili diabiansoni. Bungu ka mpe ko mpe, ku mpe, mo diena, kumi dia mina. Ka muzolo tâ ti ke, ka bina bima bia funda ko. Ka, mine mitieno, tuka mieto, mie kukisa tata, tieto tima kukisa, tuka kweka. Batata, mama, ni bo kwa, Batata na bamama, nzembo. Tondele. Mama Tieleka. Mo mwele, mwele mbuta. Mama Tieleka mo mwele mbuta, dikumi dia mina diatekela. Ku Moïse. Eka, bambuta bisi vutu tâ ti, kanda na kanda, na nkuyu andi, kanda kanda mpe na mitieno miandi. Mboko tala, mo mwele tata Milandu, mbuta yena ti, yakula yenena. Tele ti tata na meno ngula nsangu kabele. Me miawu mio kasiri a mia wa ko. Wu kasiri a mia songa ko. Yeka, bavutu kwita ti mbandu na mbandu mpe na misamu miandi. Mboko kumi dia mina diziri kwe beto bandombe. Mu kumi dia mina bu diziri kwe beto bandombe. Vava mbongi. Bidimbu bieko bia kata ma songa e bita ma yilama. Ka nzebi ako. Tala mu buku dina dia bawu dio dia basoneka. Meno ka mpe, ka mpa ko, mais 5 ans ntiri sambila mu ensemble. Mais ka ntiri mona ko, ou pasteur, ou modérateur, buna bu kata sa modérer, ou pasteur bu kata sambila na kani mbevo zandi, kata muna kumi dia mina dina. Yela songa bidimbu na bimbangu, nkatu. Ntiri mona. Ku beto, kumi dia mina, bidimbu na bimangu, kata ma songa, ntia batele nti kumi dia mina mpeve, kumi dia mina bilwazi, kumi dia mina bubu, yizeka nsembolo, mante makana mvula. Na kani ka wuwo, wo wamana, tomo sungamana, bu tâ ti kani. Donc, dina dia soba, di mpe dia soba. Batele nti ngunza, Ni yandi kula Kongo. E ni dio mpe dikula nza ya mvimba. Na kani wo kwa mpe. Bo tususumuka. E buna tamana zonzela dina ka tuta zonzela di ko. Tamana zonzela di kwa bo tusuki. Bavutulu ta ti. Ka bavutulu ta ko, meno tumonaka wuwa. Nzita yiziri. Mu kwizi vanga mo mayani mabi miziri na. Ka buna kwa bu lubatika mu ntangu muna kumira mina. Hana kena, yandi beni, yandi beni. Hana kena, yandi beni, yandi beni kwani mia mitambala. Ntangu zakaka mpe, wo kwaku wenena mpe. Ka bakusila mpe mu mbazi ko. Mais buna kwa babatika mu ntangu muna kumira mina, façon nge batoko niote kimfini. Ntangu zakaka mpe, ku bo batomo vwama kwa mu kumira mina bonso. Mwa mbuta mosi, wadukisa wo ha, ka kumira mina dio bantu kasola. Wa matieleka tala bantu kasolaka, bana bamusarilaka, bana bamunataka, mu ntima mosi, na bana bamutinaka. Ni bawu bana bu kamwini ti, kani yalu vilukiri kwani, mu meno kenena, mais bebele, wu yaya ne, kani bubote na kulu mubakisa. Ni hana tumwina ti no, buna kwa buta yayana, buta bebesa, bupamuka, bizi kusongesa ti no, tala nge diambu diyirikiri. Kumira mina kusongese, e kumira mina mpe dizi pakalala. Ngati nge wavutu kala muna timeni tina tia kumira mina. Wu, tala kumwina buna ko ni nsembolo zi kuturila, e buna mpe bu kuteza kwa, e ambe nsamu wayirikiri, kumira mina ni nsembolo. Donc, ni hana mbuta yina kayitela ti kumira mina bantu bisola. Bana kwa bavwama ni bawu, yandi ni bana. Mais wuna wena ti keti tomo bakula ko, kumira mina ni leba ko mulebi, ni leba ko mulebi, ni leba ko mulebi. Ti hana ko tomo kuvwamina, allez, tomo kumusongesa ti non, mais non. E bubu nzena. Donc, ni hana kwa kele ta, tomo lamuka bu batata na bamama tieno. Ya ntete, ndina tisonga kwani. Ndina kwani, mama nde. Musi Mbembe, mwana Madima, ntekolo Mayama, ntekolo Kawonga, muntu wa bisu bia kumira mina, zimba na mbatsina. Mu zukwarisi tata mu mbazi ya kumira mina. Kumira mina, reka tata wala yandira ti mu dia tekela. Tina kumira mina, yeri za ba miyari. Mampungu mina mi kabakula muna mbandu, muna nsi muna. Ni kabatambikila mina mia bawu. Na nsalulu zawu ziri bikwe sarila, na mbelo zawu. Tata ni kabatambikila. Tikuri tiake tikwi bakula. Ka bakondo mu bakula. Bakondo mu lwenga, wubalosa mio, ni hana mpe batambulila mpe, tala lusakulu, tala muyasu. Mbandu ya beto mpe ku Kongo mpe bu yifweni. Tata bu kasungamane, bu katariri mu ntoto, mpasi zeka zingi mu ntoto nsi. Surtout kwe beto mu kanda dia ndombe. Mavanga ma nkenzo meka mingi. Bantu nsalulu zeka za zibi. Ndiatulu zeka za zibi, mayirika meka mamingi. Tata mweni kani. Kangano dimbu ti, tia nsilu za sila mfumu beto, yeka kwe tia turisila. Bu kasungamane mu bikonko bia biya kani. Ni kizi tula dimbu ti, a mbongi ya nlaku ya tiya. Batele kumira mina. Kumira mina dio bu dia batika, bantu beri mona kwa neti nsaka. Beto neti zoka turi za mona. Ka tula ti mwa bonga buna bo, neti kuta wa bongela en considération. Beto mpe Mampungu, tala tutambikiri titini tia mpila. Ku bwana ntwarisi tutwarisa mu nza ya mvimba, surtout ku nkanda ndombe. Bungu nsalulu zeka zibi ngati ka tuvilula, takatuka mu bifu bi bieneto bia bibi, ndiatulu zitama diatila mu bitini biabiansoni. Ku mayala, ku mazayu, na mu tinlongo. Mbi yi tutama sarila, ni yandi tama dinga ti taviluka. Ni yandi kwizi sa muntu watoma, mu buna bwa tuwayila tata Mampungu. Ntiangu katuturisiri kumi dia mina. Yi kumi dia mina, dia bisi dia nkanda ndombe. Ni dio mpe disonga timbangi tio kwa mindele, komera bawu dia balemba, dia bapasula. Mais mu kimbangi kia beto, ko tusikama, ko tutomo siama, kumi dia mina, mbo katuturisa wunu. Wunu batata na bamama, meno wo makuriri, ntiele. Nga mwana bakala wo, bu tomo tala, tama tiwa, zibutuka, ou bien ta Kimbangu wa zibutuka. Ka lumusakana na kanya. Bantu babole, mosi wa zibutuka ni mwana bakala wo. Nzambi mansilo nande. Timbangi tia tabelele ku nlangu, ni kumire mina do kwa rita mapakarala kati-kati dieto, mu tula nsukululu mu makati meto, nsukululu mu bitini biabiansoni mu kilunzi-ndunzi e nitu, kimayala, kimazayu, kinlongo, ni kumire mina kwa ni feni yala mu bitini biabiansoni. Kinlongo kia Kongo tala bungana tita ma bungana, bungu kondo kwa bakula ka kumire mina. Kimayala ma Kongo tala bungana kuta ma bungana, ni lubakusu luta ma kondo lwa kumire mina. Kimazayu kia Kongo mpe ni bo kwa, lubakusu lwamana ba luwawanu lwamana ba mu kumire mina, bitini biabiansoni bitomene kumire mina ni titini tia yandi ni tiawu kio ka batukokesele kumire mina, mu tomesa bitini biabiansoni, mu kala na bandu ana timeni kieto, mu nsamudulu ya sisa bakulukulu beto, kuna bandu. Ntete mu yarikiza, hana batikila lusansu lweto. Kumire mina ni hana kizi vutu kutuvutula, kizi vutu kutuvumbula, tavumbuka, ngatu mu ba mu luwawanu lwa mpeve. Na tata Mampungu Tulendo bonso bu kakulumuna dimbu kia mbawu ha kati-kati dieto. Buna batata na bamama, tusileno nlemvo. Tutondele. Kabu dia nkunga, lukubamane mu Kongo. Kabu dia nkunga. Abatata luwa, luwa, bala kula Kongo. Kabu dia Aba mama luwa, luwa, bala kula Kongo. Abinene luwa, luwa, bala kula Kongo. Eluwe, eluwe, bala kula Kongo. Abinene luwa, luwa, bala kula Kongo. Abata Eluwe, eluwe, mola kula Kongo. Eluwe, eluwe, mola kula Kongo. Ingeta, ni bobo. Basingana. dia balongo nke! Nkembo! Dibundu dia balongo ti! Tiya! Nsaya ka nsaya! Nsayi! Tutsakani bantu kantari. Dina malanda mandebe kamwe kuna mwana ndama ntebe mama takalo mbebe. Yenge kieno. Yenge! Yake. Matondo mamingi. Nguria matondo. Wuni batikila ku kabu dia mukunga. Mulemvo ni wo ni tumolo sila. Na tumunu kundemvukila. We bazabilaka muntu wena mavanga ma mabubi. We bazabilaka tisambili tia nguria tia beni. We bazabila muntu we disu ntia lukaya. We bazabila muntu lembolo na tina. Ku mavanga mo mabaka mu mbazi. Ngana bubu twe mu kati dia dibundu mwamu. Nawa wabâ ku Beaux-Arts, wasa école de musique, ou ya art. Mu kena? Katu. Nawe ko wabâ dirigeant ya chorale za zinene wasa longoka mu ki kota mu kati dia dibundu. Katu. Taleno bala bata tanga, ntia kuma balongoke. Nawu ko balongese. Ka bata tanga, muna balongoka, ka batula ka tezo ti bena bawu. Mbaka yo ntia mpeve ta kuba twarisa. Nge kuzeba tima ko buna wizira, ayizura bantu wisongela tima. C'est que tima tieko tita ma ku twarisa. Ah, me kuna kalongoka la formation kabaka nsangu kata sa bo. Mais kabaka kani formation, wuma ko. Katala kuzisa tima. Tima tieko tita sala kati dia. Mbaka tima tieko tita tuka bu tina. Ni hana tâka ti ntangu zakaka. Tasarilaka tieno ngolo mu tomo kutiyula kana mu kota mo beto kibeni, wele koto mia dingiri ku mbazi. Mu nge beni, nge beni kwa tatikana. Tima tia mpele ta tibele, c'est que bungu dia kota ma sa bo. Nge ta dinga bungu dina mu mayela ma nge na mu mpila ya nge. Mbo kwe tula wuma. Bungu ntangu zakaka ta kutu kwa na milongi. Yandi wavwalangana kwandi kazebi andi kani tima ko, ta milongi tani me yandi landa, gumuka, gumuka, yayana, yayana. Bunsungu bu keti simbaka ntama na kabakana bu kabakana. Ni hana bu tuko kutiyula. Ngana buna bu, ngana nti na nti. Muntu lombola mpeve na ni bikula. Tiyulu tio ngana mikunga mie mpe kwe ba bakilaka. Nkunga kwizaka mu nsi buna kwe. Ka muntu bu kabakiriri mukunga. C'est que tima tieko ti muheni mukunga, peleko ti mutwasi mu baka mukunga buna. Nti ta madinga, ngana mpeve ko keti kena ko, mama bu tindi landa bunzonzi. Ngana mpeve ko yena tika yena wo ko. Ni ko zabila tala ko ye tala kena ko. Awu ni ko tuna ntini baka. Ka bakusimbisa tima ko. Ka batêla ko ti nge bu ni mitangisa, wukatangisaka. Nge bu ni bo kaba, toko, toko, ko tia kuma koko, toko ta kusaka tia bo, toko ta kuhana ta tima ngatu watangisaka. Ngana muntu beka sa bo. Mikayulu mia beno ka mivundumuka. Bususu mugabo kayela, kavutu yela, kavutu yela, kakwika ni mwendo kata kwe yende. Bo bazebi ni sunga bakwe sungi. Minu pusa mpe kakwe pusi. Ni hana tuta ma têle ti mulemvo taseno ngolo. Ka kwena kani mpata, kesi mpata ka. Ka balendele mu kota ku studio. Clip ze ko balendele mu sa. Kaka tuna na kani mpata. Bo basiri clip zawu zo. Ka tukwena dinga bantu ba politique, tukwena dinga ba sponsor. Wo kwa bâ na luzolo tame nkame nani, ta tuko tubongeni, ni pusa wata ku pusa malembe, malembe, meni zo ni taka ngolo. Bungu wo neti, babongele bia mvuku, bele bia mu hana, kani. Hana kwa ba mu heni, mu kati diandi ka muna kani tima ko. Ka dukisa tima tia mu kati diaku, bantu mboko ba yangalala. E bu ta dukisa tima tia mu kati diaku, kubongela ndambu na ndambu ko ti wele simbakane, wele hana nsoki, ni bonga numéro ya neke, wele sake bu. Nge beni na nge beni. Me malanda ni meni muna nsayi fieri mbaka. Na mana watêla kwa. Muntu kavundumuka mu mikayulu miandi. Bobu tukwiza nge ha, tiya kwa tusaka, nti tusilaka tiya. Tiya mpeve ya koka ku bena Kongo. Mpeve ya ku bena Kongo ya koka mu timbangi tia tiya. Buna ka bu tasa tiya, wanaka code ya beto ya mpeve. Mu nzila Kongo, buna ka bu tasa tiya, waka connecté. E tisiri, ni po ka connecté, tabi ni nge songela mavanga mana madelakane, mani bakila mvutu yina mpe yidelakane. A lumbu ti ni baka connecté, ni baka na wifi ku kati dia lupangu lwaku. Kuzeba sa na kivika, kuna ko baka mpe nguria misamu mia bunsungu. Kâ nge mu baka nguria nsangu, tabi wakota mu site zina zidelakane, zi ni bakila nsangu zina zita ma kela. Tabwa zaba site zina ka bakotelaka. Wifi zaba ya sarila, connexion zaba ya sarila, mboko yo mona ya mbokela. Tala kani busa busa kwa, kwese, kubaka kani tima. Kuni bwe sambila, ni bwe kimpeve. Lendi ba mu dibundu, ni bwe mpeve ngolo yemo, kanga kuna ko kani tima ko. Mpeve yo mpe kusa ya zaba, vumi kwena bune. Ni hana batela ti nzo ma ya kabala, ntandu, kwe mungwa, kwe ntundu mbele mungwa, mbele. Ka wamana kwika ni mundulu kwe yendele. Muntu na muntu kanwanina mwela. Mpeve bazibule kwe muntu na muntu. Mu bubote sarila nge kwa wena. Mu bubi sarila nge kwa mpe wena. Tala tamana kondela ku titini tia mpata. Bantu beko ba multimilliardaire. Ka bu kakwiza bu luzaka kuzaba ko tia ni milliardaire. Ntangu zakaka mwa polo kaka siri lwata na mwa jean, mwa basket bu kazaka lo wene ni mununguna. Nsamu tama yoka bo kutiri kwandi kasongela kuti me mpe bu nzena. Bantu bazinga bazingula. Kaka ko tula ka titini tiandi tiandi kabele. Bunu muntu za bekune. Nsoni bu kabaka. Ule muyimbala. Kabaka beko kabakiri ti kani tima ko wena nandi kazabakana kwa baba. Nsoni ni tunana ka kwe tunana ne. Kaka ni tima kabakiri ti tio ko. Ka bu tatela, ti yandi ni yandi. Ka tia mono tio wakaka bulemvo mu tio mona, leka kona ku tisoge. Ngangu zazingi, ndonga zazingi, ya bingi ya mu kati diandi. Nge kwe tuna neke, wizi ni papara ta papara bazaba nge ni, mbe mbuta mosi ka mpe kakwiza nsangu abaki. Lukolo kabali wakwe sareki kuna, lukulungisaka yandi wo kuna, bakatutana la, bakapapara la, bakasaba, basukeke, kwe se brime. Ka bwabu ku lukolo bikakala, batele muna muntu, muntu ti kanata diplôme zandi. Bu baneti diplôme yandi ko tuna neke, amboka yandi wo kare me bu bako ya bonga tio kena na diplôme. Mais yandi kuri ko sana zanga zanga diplôme andi ye nandi. Ba mu lumbu ti ni bobo ka baba bole. Ku batukiri tuna kiri ko tuna mate kiri ko seke ni yandi we tuku e bubu. Ah, aka yandi watika na saluta mpe mata ko. Mais bu zeka diplôme zeka ta, zo, yandi aka neti. Kanga mfumu ka tuna ni yene. Wo kani bako ya bonga, wo basebu. Wo ni mona ntangu zaka yokele ka vuta kwiza. Me malanda me bitezo ni bio ni zolo ko. Ka ngia ko yirika, wo ka wa beni wa yelama. Kana me kiese bilungiri. Entre parenthèses, ba diambu de kota bwa bwelo. Ka malongi kwa mene ka una ko tini buna, wenga ti keza, mu beto kwezo, tukali muna kanti nsaka ze. Ni bo ko tuko moka ni moko, akani, kunye kumbanza ntiti kwenda, akani, ya vimba ni ya, mambu ni basati bantu batatu, mene biezani baka za mpeto, aller na retour. Ah, ikanto, tusiri timini. Ntangu wufwe, na kambe mina mutetele, na kambe mina mutetele, muka mutekani muni seba, mani muni seba. Tele lumbu tifwe, tasikirila hana nga samu wa kabakana. Bidimina bimangu bila mane tuwele. Tusiri bina mpe, kani kampe, tukina mutula ku matu, kani ku nkalu. Mamba pimbiri, muntu wuturi. Kata kutula ku salu, zeka nzingu. Ngila kabakiri. Samu yila mane ku. Mina sima kena ni. Lumingu tole batele bata yirika, bata dimita musamu, kampe ni katula bankatula musamu. Salu kuta gomesa. Ka nsangu bata kungana, na ta kungana nsangu no kakati, ah, tingandi diambu di mbaki. Wakata bele ku mamba, diambu di ko, de urgence ko, vraiment, toujours kusaka mu date siri mu matu, audio. Kandi tola nkokele, wizi kora mu tatala audio. Yandi kata vutu baka butinzi ko bakungana intention me ku salu menace meka, nani nzonzele ti kwani kuna. Tumono landa bunzonzi. Ngeta. Nzonzele tala miri tala. Muntu wo tambuliri meni yirika miamia, nsoni ntangu yifweni beta mane kwandi salu tata ntuni ti yela mane ti nzizi. Ka ku salu zo kana nsamu. Kata vutu baka ngolo zi kazonzela ko mebeni ko muntu ka kata tele ntele ti kuna, menace meka nani ku salu vraiment. Ni butu ko ni salu vraiment. Ni mvutu mbe bata kele. E bu nta zolo tela, ntanu lutelaka. Babansoni bantu, antoto nti. Mais attention, ka luvuma ni sakana na ka bantu. Bungu bu ke kuzebi bo. Nge bu tamana kwa ti sakana ni mu sakana na. Ka tutamana, tomo pato ka tia kosi, ni nge beni. Samu wa tamu, nge beni tambuliri. Kulenda ko, a vraiment ngatu bandakana, ka bu vutu bâ ko. Tianu tala ni sa promettre muntu 5000 na ni sala mu 12 heures. Nge bu ta kwiza mu 6 heures. O kanu bika wo samu ke me mu ni yirika wo. 11 heures, 11 heures 30 ku ta saka ni tima ko. Yandi 12 heures funda na tabika, kabakari kayirika musamu. Midi mifweni nge kutatakani, diambu diandi siri ti mina kani vutu ko tomba kufunda mu zulu dikwiza, kaka divutula kwiza. Yandi ka musamu na wu, kabakani, kubâ na tivukiri. Ni hana bakaka batêla mu zulu la promesse. Bo bu zebi ti kusa réaliser ko, a kani mulemvo aku, buna bele sikila ka bu vutu bâ ko, ngatu nzila aku kaka tomba. Mais nge yene minu, muntu timinu, ka bu ta vutu yilama ko patakane. Yaso wa nkaka we, ka lunakanaka. Lemvo, tata, tati. Ba menta bantu ka basambila ti ko bungu bitezo bia ka bazebi ti. A kani ti ka mbakila ko kani ti. Amba ka yandi wuyayasi. Amba yandi wupatakasi. Beno mana luzingula yandi ni wewe luketi tomenaka, nge wele ka patakasa. Kuta mpe lomba mulemvo, ku vuna mpe ta vutu. Hana batata na mama, nlemvo ni wuta kote ti toko ntupa ku mankulu mansoni. Suku ti basakala le tata nsamba. Meno ka tia, kani, kanta ku vuta lenda ku mu zakala. Tala wa ntiri mu mbazi, timbangi kwa ti ngati beto bakaka tulubukiri bwawu. Ngeta. Gambuta muntu wo kata sa kata kani tata yiza ngati sa nwa kafe ntete wende ninga ni ma muntu akwiza. Meno mpa mbakini ya mpe na zakala te 15 heures. Au clip. Aka bia beto ni kisele menda tindisi. Ke tula ko na kafe nga na ba promesse. Ala ni sawa, bwisi bu yoka ni meta yoka kani. Kamba di sariri mpe luzolo. Wasinge ka tata wa Mpungu simpe bidimbu na bi, mangu samu yilama. Nge nta telamana, tala muntu wo kata kutiyula, samu ku ntima. Nga mbala mosi wazonza ka tata me ku salu bu nze kata, bwana, me kata kutubaka ngolo za kuntambila. Mbo ka nze kata kutubakila ngolo za kunta, tela mbele, se ko samu ka yirikiri wa mbi waka, waka ze. Attention bu lukwende kwe. Attention bu lukwende kwe. Kana ntambulu dema mu nsoni. Tia batâka ti même wuna ka luwuna kanti. Bungu zulu ta dukisa nge, zebi ti wuna kwa ta wuna. Mais yandi ta rawa, siri timinu mo zu mwamu. Yandi kamana yana, nge dema di kutamana. Bubote tia me malanda ntaka, muntu kamona mpasi masuma yandi, beni, o yandi wa ntele ko, o yandi wa nsebo, me ngongwani. Me longa kwa nani kulonga mia mbote mini, mia mani, mini, mia, me kani kutuma kani tima timosi. Kani kutuma ko sabo, kani kuyimina ko mpe, ku sandi bo. Me na muni tâ ti bubote buni bwa kuta bakula, boki buni bwa kuta bakula nge beni ta so. A me nani kukabakasa nsamu ni keti vukila mu luzingu lwaku. Mu mabanza ma me. Bungu me malongi ma nukuhana ngula bu nta banzila, meno, ka tata Mampungu wa tâ ti mabanza ma beno. Destin ya muntu ya ngana ya mpanani muntu nazebi. Banza nge beni kuzebi yayo. Bon, ka nge bona bu kukotela mu destin ya muntu, me bu ntele, me bu ntiri, tala kani mbo tutala. Ku kabutukila, ku kayilama ni nge kwa zebi. Ndunzi andi nge ya zebi, ka bo ba nsela ntoto nsi. Tala nsayi ka kumona peleko mpasi ya kuzo. Oh, yiza kwa meno mbo mona nsayi. Nzengolo za tula tata Mpungu mu yandi nge sase. Bu kwiza tâ ti nsayi kwa me kwiza mwina. A me nge nda yende kwa meno kwe tome. Ni matondo lukwe vutu. Meno lukwe mone me mbi, ni kintu ya lukwe me nwane ni mvita, lukwe lombe mulemvo ngati tata kata, dia, meno bo nzabiri samu. Me ka nasa promettre muntu ko ti bu tusambila meno, bimangu na, bidimu na mangu, e buba, e buba. Ka nza tala muntu nzeka watela. Katu. Samu, samu tuwe die kwa mvutu. Tata kwa zebi. Kamana kuntela, meno tusambili nsangu zimbakiri, e bu zitele. Me ka nta ko ti ni bo ka bambasi. Bungu meno ni mamona, ka nge beni kuvutula basingasa ko. Nge ni kutêla ti mbazi mu 5 heures mbo wizi mone tukwenda miamiansoni mio kanu yirika. Nge ku 5 heures kuta kukwiza. Wiziri mu 7 heures, même mu 6 heures mo, me nzeleke. Nge ka mikabakana ko. A mikabakana nkombo ya nani? Ya nge beni kutuma manako. Wumene puta yandi bu kata buta kati kwenda. Kaba loko, ambaka nge mitieno mina kwa na nge miawa. Tala wiziri mu, mina 5 heures moins. Mbo kavutula bâ ko, talanda meno. Mama. Meno talanda. Meno bo ni bakula basambila. Kome sambila ni kwaku. Ka kuna ko ti tata wa mpuku makatele basiri mu lutiko wa barara. Meno kwa kasambila ko do lewo. Sambila mpila yi kwe banziliki. Mpila yi kwe yirikiriki misamu. Na mpila yi kwe zonzeli. Kome ko ni sambila. Bungu sambilaka, meno mbote kwa kwe banzi. Meno mbote kwa mpe ka kwe dukisiki mu nwani. Meno mbote kwa mpe ka kwe yiriki, sa di miduka mu yandi, meno mita bantu nsayi. Wolo meno mona nsayi, c'est que yandi ntima'andi wa mubi, wena ndi tia katala mona samu mbote, nsayi. Bubote ni bubote kwa buba, bubi kwa banwanisa. Ka nge wele nwanisa bubote. C'est que kusira wa sungama ko. Peleko wele singasa bubi. C'est que kusira mpe wa sungama ko. Nsangu tatu lombela bunsungu mu lusambulu. Bunsungu buna ko muntu wakaka, bunsungu mu nge beni. Baka beko babahana bweso bwa sarila bimvwanza, eh? Mipata. Buna ka bu kata nkari, ni ya, ni mwendo bu ta kwe yenge. Ko tulo mwe mpata baka ta baka. Me bakaka bweso baka baba hana bo ko ti, kasimba ka mipata kasaka na mpa, baka bana na bweso bo. Ka bweso bo na mu bitini biakaka. Buna ko tula kuna titini kuna bu kakwika, ya. Meno ta landa, tia bata ti, konso muntu na bidimbu biandi, konso muntu na mikayulu miandi. Mia mana bwabana, lumvuka nkari, ni pusa lukwe pusa. Wakaka nana na bundu tia nkari. Wakaka wana na bundu tia nkari. Bo ta nkari, bo yisingana, nana na bundu tia nkari, bo ba. Yandi wana bundu tia nkari. Diema diba, eh? Yandi kata kwe koke. Mbo kayoka ntangu ya yingi. Ka yandi tibundu tia nkari. Yandi mpe tibundu tia nkari. Mbo banaka chiffre d'affaires tomo kwenda ngo. Yandi badelakana bidimbu na mikayulu. Ni bwe bakwenda nzila mosi. Ni bwe mpe kuma kwela. Ntangu lumonaka. Tata wena bidimbu bia kimpeve, mama kena na bidimbu bia kimpeve. Zikuru kadi tumaka ko. Vukana kaba kadi baka ko. Mama kamana ba na bidimbu bia kimpeve, tata kena na bidimbu bia kimpeve ko. Zikuru kadi tumaka ko. Vukana kaba kadi baka ko. Bungu yandi wakata, ah, kani nsi. Yandi wakata, ah, kani nsi. Mu baka na kaluke baka. Kamana sa tia kani. Yandi tio dimbu tiandi tiena. Misa kwa ti meka bo akani. Ah, yandi mpe tio dimbu tiandi. Bungu luwisani. Mbunda nta siri na bisi mamba. Mvindu mu kazi baka beto na bawu. Kaka mvindu mu kako, nzonzi bo, ulo bo, singana. Ni bo bele kwenda bilumbu bobo, ni bo te sila ti mbangi mazono, mazono sa minene meyela mane, ngati kala za kala bakula ko. Amambwani ma nto tatu, ni wo tabele, ntula, dzumu na nzari. Ni wo tabele, ni nsa meyela mane hana. Ni nguria mia minene. Réconciliation yabele, e timbangi tiabele. Ngeta. Ni bunzonzi bo bu luta ma zonzelaka. Lutoko ta ti ya mboka, buna bwe, mfumu tuma kata ni wo yena, ka mayala bata zonzela. Ka kuta tina ko. Muntu ba mu mpeve ka tina ka musamu. A yandi muntu. Ngeta. A vuka kuna ni sa. Bon, beno tina ta mu tina ngati samiri tata bele mioka keti vukila. Diambu ti bo kwe yinga ka ndo tata kwe ni mu tinsuni, mbaba linu kwe tile bunguta. Meka ni dinga mine meka kekolo, yandi ko me salu tiandi ta sala mpe salu tiandi ka kwe sala. Me kuza muntu nge tio salu tiaku, me mpe tio salu tiani. Ka tuna bidimbu bi mosi ko. Nge bo busanga meka ni kuza kutalamana ka. Nge mpe kutalamana ndi. Meno boni, muna musamu talu tena ni boni zonzela. Timbangi tokolo, timbangi tokolo moneka mazono. Bungu zitisa mpeve ya nlongo zitisa luyalu. Aka mwendo tukwe na luyalu lwe. Beto tuzololo, eh? Tweni ta sambila kweto, ye kuneke. Tuheni nsangu. Tutana nsangu kuna, tata Mabono. Luyalu lukela kabiti, lwe bayula kuna. Ah, o 24 000. Beto tukwe sambila tasakana nge 24 000. Wadia kwaku, wasa unwa malavu maku. Ntela tala funda dia batambula, eh? Tata tika, mboko twele. O mfumu ku tolo kena. Sisa numéro ya téléphone. Yo ni police, eh? Mfumu ku tolo kena. Yandi kiri. Amo tala baba bandi babele bata kwe sa incursion mfumu ku tolo kena. Muna lumbu tina. Wo mo tutambila. Ni masoni mazuzi. Ni mazono tio mo pari batata mbila. Wo kani na tene 10 000. Ka beto ti me, ebu na tele ti, tala ka bale, ka bazola ko, mu tubaka solution ya kaka. Mama zebi tubingulu ka wo, tutele wo kani kena luka na muntu tumaka zunga tio tia lufulu. Batele mbila kuna. Wo kani bu lutula hana mbula takwa mbila. Ka musamu ko. Kumiro mbula tubakiri twele hana. Amba ka babika, ka tusala kutu kwa santa. Twele yirika mina miamiansoni mita yirika ka bu kati, bakela kata na bansinda, ha? Mfumu kata kazaba, tata banzuzi nge yenda kuna mwana vini, bana ba tini. Aba katele. Nela sanga kono bubote. Mambu mamingi yo baba nandi. Bele wulumanisa, wula sa kutusonga zo titu manisi kutu watu. Zura songele kama mutibeta. Ndeko mfumu, kana songa na kumbula ti, numéro la kuna na yibabala. Mboko kunsongele ku mbuta ntinani, mbuta ntinani, oh. Wuna leke, wa meno, wuna mbingu. Tata, mbela bingu. Yamba mitima mosi mita koti, la promesse est une dette. Bungu tete mbo tukala, ka bana ti, bele mbo takala ka tafutu kuntela ka bindakana tayizi, bindakana ka muna vutu kwenda kuna kabu, ba. Tala lumbu tiakaka buna ka bunsunga, bunsungu tufutu ko bakele. Aka yandi kela ntinda zo, ha? Yandi kanwa vino diandi, tala ti, makaya ba nsiri hana, matono mami. Tole sambila kweto yaki, yaki bana, tubweni kuna wale munani tumbe nsayi ya yi. Ka musamu tuheni. Dimbu ti bateni tio bazonzela ha, Hata bantu. Hata bantu. Le vivre ensemble. Bu tufweti bela na bantu. Bu tufweti tungila mu kintwari. Ni hana nsangu wuta ma tewule kuti, wututêle timbangi mu nzila ya lusambulu, tabeno nguria bisambu. Bungu dia nti, bo ta tiaka yandi ni nani? Kâ bo banomaka mfumu. Zu dia mansukina ko mfumu dibâ. Mfumu kabâ wa mbote, kabâ wa mubi. Zu dia mansukina ko yandi dibâ. Bo yandi wena zu dia mansukina nge luyayani. Bo ntangu yo kakwenda ko yandi kayirika musamu nge ni bo disukina. Ngeta landa. Ngeta. Nsangu batata, bu tuzi zonzela kumira mina. Koda toko tekela wa butieleka. Tiya kalumba ti. Tiya kata butuka ko, bo bayila makanda ko. Bisi ko. Tiya toki yilamana na wona. Kâ, tio tia tekela. Ko kwa tati yilamana. Bonso bu twe haha. A beto tumvuka tuyirike. Muvwatu tulwata. Muvwatu tia ntinta wubâ. A ndombi, mpembe na mbwaki. Ndombi ni beno lusariri yo. Katu. Mpembe beno lusariri yo. Katu. Mbwaki beno lusariri yo. Katu. Bia titekerela kwa, bio bi lumweni, ni bio luta bonga beto ni bi tuka sarila. Ni yo batâ kati, bikangama ntoto, bikangama mazulu. Bisitukiri ku mazulu, bisitukiri ya ntoto. Beno bu lusongele, bu lusolele bidimbu biawu bio. Bu lusongele bio ku munga bungu, munga bungu tensekele koko, bidimbu ni bio kaka lutarilaka beno mu timbuka ka tusubikile. Bon, mbo ka nge bo kakwiza, bio ka bia ku menzena. Siri bonga bia nge bele vert, rouge, ka ni tiki, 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 kuzitula, kusira mulu, wa. Aka, ninga ndombi mpembe mbwaka batêle. Kâ ngana me bu ndeni basala, lomba toko lomba, bakuheni nzila. Kuna kasala kasala nto. Me ta landa, eh? Ngeta. Mpila, nkela sani biza, mu luwawanu ta ma zonzela. Bungu beto, e bu tumona yaku beto tala nsiri kwe. Alors que bo basaka même ntinta zo, code zibâka za nkaka. Bo bu ta kwenda, mana ko mona bantu be noir, blanc, rouge. Bana ni bati nganzi. Me ta landa. Code ya bage, mais beno ta kwenda ka luta ma zaba ku ti code ye kuna. Nge siri saka kwe bu ta kwe tula kuna kani nge kuyoka. Mbo ka tu kani, kuyoka nge katuka. Nge bandi. Mulu sa ntungu taba kugundile bisi code. Bungu baba ta yokesa code ye nawu. Consigne zo ko zi baba bageni. Nge consigne zina kusala za respecter. Parce que kwenda ka ku mvita. Meno, madila ki mane ta dia. Wubia kana wu fête ali kata sa. Yirikisi carte. Wiri kaba kwe invité zandi. Zebi ti tant d'invités, tant de cartes, nkabiri ku tant d'invités, bakwiza. Bon, nge bu diri bu yuku tia me nguria bubote tubaka. Kuta ku bonga ka ko bena carte, mbala mosi, mvunga, mvunga, nkoteseno me tuzabani. Nguria porte ka ku kotesa. Nguria porte ka ku kotesa, bo zebi salu tiandi ka ku sa recevoir, ku batika bo wena, ka ku bwana. Bungu meno, ku sini zoko baku, nge. Nge tala zolo wa bakuna, ni lomba waka lomba ka me bonisa. Ah, ka carte tiwiriri. E ka bo buna ka butula ka matu, ka entrée. Mbo wansa signe. Peleko mbo atêla gardien de matu, ya ta bwana, ka kunsa signe. Mbe bu ntaka zo, mukotesa. Hana nkondi, ye. Nge mana kota ngi kaka bungu yandi zebi tieka tibandi. Bon, maintenant, nzirikiri ndele ti 200 invités ze nani? Nzirikiri 200 places. Nge wizi bâ 201 personnes. Bon, nge ni bo ka monekena. Seza 200 kwa ze. Tellement, tellement ti, bon, nsayi mono si bela ku mbela. Ni tuka yiriki mele ta ma mona. Nge ta mona sa kwa bubu, nge bele timini bulu dia ku, bulu ka vutu ku timuna, bantu ka landa, ha? Mambu. Mu mpeve mpe ni bo mi kwe bele. Nsalu kata mona mweri ti miangu kaka miangu ako. Bungu salu bayambuli tio mona muntu kasarila mu ntim'andi. Me bu tatala mitima mia bantu ka mita tambula ku musabu nsungu. Ni nti tuka sa. Ni sunga tuka ku basungika. Tala lumbu ti mwana, tuma mwana kwa luko nandi. Mbo bu tukwa yaka mpimpa na mwe. Katu. Zebi ti, ah, mbo la yirike, zebi ti mbo bayirika. Ka bu zebi ti, mbo la yirika, ka bayirika kako. Ni kanikina sa ku ba kanikina. Tala ka luyirikiri ako, si ku bapamuna. Ngati basala se butsu. Lumbu tala kani nge bu kutula mbo kutimuka. Ama dezo lusala lambi. Nge zebi ti mu fukuseno e, bu kwiza ntangu ya nkokela, bu kwiza busa kwa bu kuwiri. Nge ka nkokela kala ka ya 18 heures, ka ya 19 heures, bala madezo ka bafukusi ka mo. Bata batikene mu lamba madezo mu ntia ntangu maya. Nge tala nsamu kwe bele. Ka tala bala batumamane, ka basiri fukusi. Buna kata kwiza, assaisonnement sauce kwa kasa ka luvutu, ha? Babala, ka luvutu zingila. Sambila mpe ni bo ni mwina kama. Bamana tuma ku bantu, tatile no busiri no bubu. Mpeve ya longa kwiza ka vutu bâ na salu tia zingi, ka kwe si kwa bu ni pusa, ka kwe pusi. Ka salu tio ka ke salaka mu 2 heures de temps, bungu beno ka lusiri ka bunsungu tiena bu 5 heures de temps. Allez, bwisi bulambu kani banteke batoko fwema mpe ni beno. Ka buzengi basiri bo mpe ni beno. Meno tata ka ntama kwa ma bantu ka ntoto ntien. Nani ta mona mori ti miangu. Mais bunsungu kwa basalu bu tama tombana mu ntangu yayi. Ka kuna miena mitatu. Tatambuleno mia mibote, tasaleno, tabikeno. Bungu mena mana kwe sa, tala meno na signature. Me ti mbangi no wa. Makelekele. Basiri recruter bantu, ba arrêter dugiri. Ba fonctionnaire. Pour la médecine, arrêter dugiri. Ka ya ba mwana bako bu, no wa ba opportunité, ba nani kuna. Batambikiri bantu ba la médecine ku Makelekele. Bo mpe mfumu ze bo babwene bantu bo, ni orienté bika ba sa service zi basari. Ambuka nge tia service, nge tia toko sa, nge tia, baka ko tata tia vraiment mulemvo, me kutila kwani ko. Même la médecine ka nzeba ni kani, tima ko. Ka arrêté bu yidukiri, allez, batala sene babole mfumu ka bakala kwa mukenge. Ambuka ni mutu samu yo. Ka luzolo kasonge, yandi beni kele bu tieleka. Tieleka. Kani, tita musimba, ka muka ke tumutula, ba muyuriri. Amo, ntia salu zebi, wo me la plomberie nasa. Bo ka sa mwa, tia bâ ko entretien. Bon, bongele kwa en tant que moi, membre de la médecine, mais entretien nge wa kwa équipe sanitaire ya kwaku. Ni ngana ba mutambula, ku kati kuna bo, bazabi ti, kani, entretien, mais kuna ko bantambikila bazebi ti mwa tatamba. Bon, bo bena nsoni, ni bamona kaka tunanana. Bon, baba bwene batâ ti ministère tutambikiri ba agent basala net. Bon, beno équipe ni beno lusala nkonkala ya wuyi, ya wuyi. Allez, me palo ni ane nziziri kana nsa ntumbu ya wuyi. Allez, ni yandi wuka kuntula ntumbu. Nsa bata tukonda na ma. Nsa bata ku, bungu mu nsoni katambulila kwa mpangi mbo ka sabu, sabu, sabu. Allez, nimba keka, nimba bu kazeba salu. Allez, nge mweni kwa ti natula mwana koko ngati arrêté duka kabakaka salaire. Danger ka kwe sa kuna nge kuta ya zaba. Kani nsa ta kubaka me mwana natula mu salu. Ta kuhonda bala banga ta nimba baka. E beni ni mbola luzololo. Eh, buna. Ka bana batula muntu wuma kalembolo zaba kani tima. Tala ni bo zololo toko mulongesa. Bu mulongesa ti na mutula hana, kazaba kani mwa ndambu ya kaka mboke ye, yiki. Kaka ni tima kena na tiokolo mutula hana. Tatu mo tino banza beno beno. Tina ni bu tieka salamana. Bakaka bata bonga babasiri mfumu ya salu tio tio. Kaka zeba kani tima ko, boni nsa ronda moyo ka bawu kako. Mboko nge bakuri ka kuzonza. Bakaba ta bwana, eka mfunu toka zeba kani tima ko. Eka sama ko toko no sali. Waba zebi salu beka ku manima. Eka tasala mutwa. Bo tatala. Eka ni makala matie beka kudiakisa. Hana bele sale bu yandi wele ta sietula. Hana keza wana sima ko. Ka kuzeba kani tima ko. Anga ni sikwa. Peleko kuzi kuyirikila bio bilembolo kani tata na mama bu katele. Mbe bu katula kuna kuyangamana. Bungu mbe kwenda kutabe zaba ko nge wele tuna na gabo tala nge. Bu bana ka bala biri kopa mu classe biri sabi so mane. Bu kabonga ku matu biri yo bakamana sa faute, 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 faute. Biri ngura biandi kasa mu propre. Nge bu ta mona biri ni ko tsoka, ko tsoka, ka tsoko. Buzenga na buzoba na buyombo kata kopa. Meta lande. Ah, nana zo de tata Milandu, luzabu tufweti lo bâ nalu. Haha tuka tuta zonzela kumira mina. Bayuda yi, muna ntangu muna bu takokele, mina wa ntete ko babu wabela. Ka bela zaba ko ti Mpungu Tulendo weto. Ni me Nzambi mfumu aku, toko zaba ti mina nasala zulu na ntoto. Ka ko beto ta finzabila. Mina wuna ko beto ko na kusaka ni tima ko. Ntalanda. Beto ta ti zabila disumu ko dina. Beta ti zabila bwivi ka buna babu bote ko. Be bawu bina beno bo ba nawu bina bahana mitieno. Ka balembana mu tumamana mitieno mina. Lulendo lwa bawu lwabwaka. Ninga basolo baba muna ntangu, muna ba Juifs. Partout dans le monde, ba Juifs ka be ku mantwala. Ni ba ku Rome. Ni ba ku les États-Unis, kwakwansoni, ba Juifs bakwe be ku mantwala, identité kwa bayele soni. Ngula cerveau penseur, ce sont les Juifs. Mais baloko bena. Neta landa. Baloko bena, bungu mitieno mia mpeve bayasa. Ndekela zo sala, ni zo bata ko monekene te lumbu, tia wuti mora kabuka bu. Mboko tata têle ti, nkangu weko ntama muna muntete, nonze kadinga wusungika. Bungu bawu ba Juifs, ni ba batwarisi mu mbandu ya kinati maza, l'ère du poisson. Hana bayasa na lulendo, na nsilulu, zasila tata wa Mpungu mu makedika, wasiri timbangi mu Moïse ka bayandi ka lumbu bayandi, ka nsangu ni kuna zabele. Bungu bawu, longa baye longa ku bantu bo bena ndwenga bena mayela. Ba Juifs nsa benda ku Égypte, baye longa ku bantu bena ndwenga. Be babaka formation ngati baduka, be batomo twarisa nza mu kimpeve na mu tinsuni. Mais formation ya nkono babaka, ka bira tomo tomanaka ku malgré bisikoti biri ku ba mwinda. Wakala ku nsi abu, nsi abe sabu, sabu, sa. Mu nzila kwa biamiansoni mipatakani. Bimwe balongele bia bote, bote, bia ba, katuka buzoba. Bia bitaba lusela tifwanikisa. Bifwiti bio bakatula. Bata kala ku sesela nkatu be bonga mitieno mia kimpeve tukala bifwiti. Biawu na nsalu zawu zina bungu bakala mu viluka. Eka tata ni kata tieka. Ni ko tubaswinga nge mpe nkisi zingi mpe zakala ko ka ko wa pele ta kuteka tala bungu. Kaka ni bene tuliseno kuna be tulisa kuna mpe. Bana ba batatu batula mpe. Bunsungu buna basala longo kaka bafuta wo bwa sarila. Ni bo buta bwene tele mu tia wuti mizingu milombo. Wa. Mpasi za bukwamu za ntangu zaza. Nga buta matala. Tama mu l'ère du poisson. Dans la première puissance au monde, c'est Israël. Et c'est le peuple juif. Mu l'ère du poisson, nga kwa koso, nga ka ba Amérique ko, nga ka Roma ko mu timpeve. Nga biabiansoni ku Israël. Et comme basa faillir, balembana. Lulendo lo. Ni hana nkunga tanga bangunza. Tabitsuwa, yiza wakula Kongo, Kongo dimwangane, tata, yiza wakula Kongo. Tabitsuwa, yiza wakula Kongo, tata, Kongo dimwangane, tata, yiza wakula Kongo. Ta Kimbangu, yiza wakula Kongo, ta Kongo dimwangane, tata, yiza wakula Kongo. Tabitsuwa, yiza wakula Kongo, Kongo dimwangane, tata, yiza wakula Kongo. Ya lulendo lona tweri banza, muntu wa yena. Tabitsuwa, yiza wakula Kongo, Kongo dimwangane, tata, yiza wakula Kongo. Ya nsilulu zina tweri banza, muntu wa bena zo tata. Tioza mwangane mu Kongo, yiza wakula Kongo. Tabitsuwa, yiza wakula Kongo, Kongo dimwangane, tata, yiza wakula Kongo. Ingeta, mbo tubangula ku moka bwa tazo tela, nkunga tutangaka mpe ka tuma zabaka ko. Bo batâka ti, le destin, tuta mu lumputu, le destin se forge. Ah, nge, bon informaticien ba. Ah, nge mu informatique wa mwingi sa. Kaka ni ordinateur kuzeba sa manioka. Kani téléphone kaka kuzeba ya sa manioka. Bo bela bon informaticien, bo bela ingénieur informatique. Mwana kutêla ti nge informaticien. Tenda kota ku l'école lwa informatique. Buna kwa bu batika, nzila ni zibuka zikwe zibuki bu nge, bu ni sena, kosa yina. Bu kwenu kani yaki yaki. Tekela tima bakuyikila, tima. Kâ nge nzila yi bakusongela yivukila kuta ya landa. Bu turila kuna. Nge mpasi batêle, tiamu tâka ti mbikululu. Wakeno ka luta lukota mu nzubu. Bungu mbikululu le baka ni bo kata kusila, malande, zeta kuna bulula ndongo, ni kuna tubwabana beno kuna watambula. Mena juru, lumu tio tia, zetele, kanturi yako ko. Lulendo ni bo ni bakila. Nge hana bakutêle kwendi kuta ko ka, tumula ko, ni bo bakila. Wamana ko bele laba mu laba, me bele laba, mvutu andi na ndandu andi mpe, ozaba. Tia batâka ti tatumamaneno, bo bu tatumamana, yandi ta kutuma zebi ka ti kata kutumina. Enda ku formation. Bata kutambika ku formation, ngatu wo wabâ na luzabu, wabâ na connaissance. Wuta manisa formation, bu kakwe tuma, luzabu lwaku lwena naku, ka bavutu ku wuna ko ku yaya naku, bungu connaissance naku. Mais tant que wena na connaissance ko, babala, babala, timuka, timuka. Tia batâka ti teke tumamana ntete, watuma. Wuta tuku tumamana, ni formation yita ma baka. Connaissance acquis, bu katwarisa ko sans problème. Bubote na bubi mbo zaba, ka buta kutêla ko ti tala, tala, tala. Nge beni buna ka buta tala, ni zaba ta, zaba ene ka buta baka. Parce que ti bo basika ngoma. Wo zebi tomo sika ngoma, muntu kasika ngoma kwa muningu na ngoma ka yita tuma. Mais ka bata nyema na bati bata ta ti ngoma ya taba. Ka ya tomo zaba salu. Muna kata mona ti ngoma ka buta baka. Bungu salu tiaka si. Me nzo nasiri mona quelque part ya tuile. Batungiri, basiri tuile ku zulu. Tata, ta, bantu ba yaye. Kambe basangula sa mvula za mana vulu noka nzo yi bo yitsona. Tuile zi basiri, yoka bayoka ka zo, mais za ka rater kwa basiri. Me bu nta tala nzebi za ka rater kwa zo. Alors que rater zina za bana vulu bwa mamba. Na mine. Mwangana kwa bimwangana. Ni baba moni ti nzo yitumini. Ni nta tala, nzebi salu ti ntele ti nzo yi ka yitumini. Un bon maçon, nzebi salu tiandi, un bon architecte, kata tala nzo kata ti fausse kere nzo yi ka yitumini. Na tâ ti kani nzo yitumini, ni nta tala ku mbazi. Donc nzebi salu nkombo za kata, mona moni défaut déjà. E nzebi ti défaut zizi résultat, e zizi ba. E bele ta mona ti ni bo. Luzabu ntia lembura tisalu. Ntangu mu mpeve, tabâ na luzabu. Mais malanda kana tamana twasa bantu kwa tanu mu bakula kani tima. Bungu mbe ka bafinga mbazi muna mbazi. 5 ans, 10 ans, tusambila nandi kata mona bu, tieleka ku ntama ni sambila nandi kani baka kaka ni tima, kani mona kaka ni tima. Ni tio tisa bo. Bungu mbe kuta zaba ku musunga yandi. Bubote wa mutuza ka titini tieneti, kazaba ti nkono ko yandi bendi wu, tuka kani beno musangolo, zani me bantuma kayidikaka, mio ko, ntiaka lomo nakaka. Bubote wa mpangurula. Hana kulala. Bungu bakaka bakwiza mbo nunga, beni. Bata ti, oh, nge ka bakaka, ambo ka bakaka bwa basa. Alors kutula kana mvutu mo yiba ka bwana mu classe. 30 élèves. 25 admis, 5 échoués. Mais parmi les 25 admis, wakaka mbo kata sa même 15 de moyenne. Wakaka mbo kata ko sukula même 9 de moyenne. Wasiri 15 de moyenne bo kasiri. Bon, wowe échoué mpe bo kasiri. Encadreur ni yo ka lusiri forme. Baka babakiri, baka balembolo bakiri. Si kwa kakira ni baka obéissant kwa encadreur ko. Wamana ba obéissant kwa encadreur, quel que soit. Salu mona wakaka ta, wataka premier ex aequo. Babo le troisième. Donc, kungura niveau ni wo kwa. Si babo le, baba tatu ba premier. Ni wo bena bungu teti me mpe winda ni winda. Me mpe kuna ka lusongele ku timosi, bungu formation mosi lubaki. Koko tubongelaka enseignement, nkombo yansoni ko yibelaka. Faute yansoni ko yibela, kuta tomo sa recevoir buna bata ku hanina ko. E kuta sa recevoir, kuta vutusila appliquer buna bata ku tumina ko. Ni wo kuzibelaka lacune, e ni wo tusilaka faillir, ni wo tulembananaka. Mpeve mpe ni bo yena. Ka lubanza kani ti mpeve bizoba yizololo, biyumba yizololo. Nti kuta kwa mpeve mboko wiziri mu nge. Mpeve very strict yena, nguria strict yena. Mpeve se nandi, yengeza katoko yengeza. Ka kwizi kubwana mu buna bu kwena bwabwansoni, ni bo katoko kutambulila. Mboko ni feti feti ka kwe ku songele tia lumonaka. Wubuna bakani bien, ka buna batika musambila zeka ni mpasi ni, na mpasi. Mpeve tele ti tima ti ka ti kwana ka ndandu. Meni ti nzeka sa teke mu kati diaku. Kâ nge tima ni ti munaka vukilaka. Nge mu bungungu bakilaka. Mpeve tele ti me bu nkotele mu nge kuvuta kunaka ko. Ali axe ya bungungu kengi. Kâ nge bungungu, bungungu na bakili. C'est que kuvuta baka ko. Bu ta ti tuka ta batika musambila kana sira bakili. Kâ mpeve tele ti nana na me bio ka biba ko. Règlement intérieur me bio ka biyoka ko. Nsangu tuta ma tâ ti. Takaleno hama, hambu. Tambula dimbu ka wa veve. Kumi dia minya dikokele ha kati dia beto mu ntangu yayi. Dio dia tekela, ndio dia twarisa mbandu ya banionzi, l'ère du poisson. Comme bandu dia sa faussé, kwakwansoni résultat catastrophique, teka tusukuma. Catastrophique. Le monde ka yisila évoluer. Et le monde bu lutomo sila évoluer ni kuba bubi. Bwabu ti, bon, ntia tima tiyôkele nsangu mu le monde. Bu ta ma zonza. Tiena ti ntia puissance ta yôka nsangu. Enfin, ntia bima bita ma yôka nsangu ti bita s'incarner le monde. Ni bombe wazi. Ka kuna tima tiyôkele bombe ko, mu puissance bu ta ma zonza. Bombe. Bombe. E bombe zo batata bu beka kota ti ku virus. C'est-à-dire, bima bena ti mu le monde entier, quel que soit basa tio, yaka. Ni bio ka beka nsangu. Bon, beno batêle ti luzolo ki wisa kintwari, e kata bantu. Alors, lusala tima tia destruction massive. Mu ntia lusakumunu. Ta beno bantu ta wisaneno. Bon, ro ntia Mpungu ro neti, ta hana bala mayela beti, mwanganeno beno na beno ta yika bala mayela mama mabi. Yo ntia Mpungu. Tata tutikana. Mbandu batutwarisi ka ya wa. Bu si tasungikeno mbandu ya beto. Me nsayi ya yingi na kati ti ndie bandakana, ha kati dia mbandu yisukiri na mbandu yi tabatika. L'ère du poisson yibwiri, poisson d'avril ka yasala ko. Bwa bu tuka ku l'ère du Verseau, l'âge d'or. Tuka ku mpeve ya nlongo kani mu tsamina. Beta landa. Ngeto. Tuka ku mu tsamina. Bo bwe bifu biaku, na bo mavanga maku. Ni buna bubela luzingu lwaku. Comme haha ha kati-kati twatiri. Nwana tuta nwana. Abe bie kuku bia bi tuyoke ko ti kani. Abe bi bita ma kwiza ngana mu tutwa. Ka, kuku bia bita ma kwiza bia biboto kwa. Ka lunguba lwa bola, lwa twala kasa nsansa. Beta landa. Ngeto. Munwa wa mana tekela nguba za 60 za zibi. Ni bu sa kwa ti za 100 za zibote ka mu ba. Takatula bubi bo bwabwansoni, boko tatula bubote bwabwansoni bubatika zingu. Beta landa. Ngeto. Nza ta mona ti mbandu yi mpasi za kata bwa. Ni nkunga wo. Nza yeti sengomoka, nza yeti ningana, mu lulendo lwa Mampungu. Nza yeti sengomoka, nza yeti ningana, mu lulendo lwa Mampungu. Nza yeti sengomoka, nza yeti ningana, mu lulendo lwa Mampungu. Nza yeti sengomoka, nza yeti ningana, mu lulendo lwa Mampungu. Nza yeti sengomoka, nza yeti ningana, mu lulendo lwa Mampungu. Nza yeti sengomoka, nza yeti ningana, mu lulendo lwa Mampungu. Nza yeti sengomoka, nza yeti ningana, mu lulendo lwa Mampungu. Nza yeti sengomoka, kangela na nsaka tina ve marara nsoni lembwenu. Mu lulendo lwa Mampungu. Bibengo bia benge, mfwelo za zenge, bakonzi bane twayendoleno. Bimbevo bia benge, mfwelo za zenge, bakonzi zane twayendoleno. Nza yeti sengomoka, nza yeti ningana, mu lulendo lwa Mampungu. Nza yeti sengomoka. Akunga makofi balu kwa tangi ka. Mu lulendo lwa Mampungu. Luzingu na busantu ntangu ya bunsungu. Kata mana, mavanga mana kabona bu. Nza yeti sengomoka, nza yeti ningana, mu lulendo lwa Mampungu. Nza yeti sengomoka, nza yeti ningana, mu lulendo lwa Mampungu. O mena mbote ni kabana, ntemo tulombele. Mukongo, Mukongo dia ngonga, mina mbote ni kabana. Nzaka zi ku mutima, nzaka zi ku mutima, nkunga munwa. Mukongo, Mukongo dia ngonga, oh, oh. Ningana. Bimvwama bia nza e, bimvwama bia nza e, sala bisala. Sambila ka wena ko ti ko kota mu tifulu tia nlongo sambila we. Nsaka zo zala. Beta landa. Ngeta. Nsambulu tuka songelanga, tuka longesa kwe. Sambila banita. Ti. Kati ni sambila kaka majaba. Mende ni bana mpata miami. Ntungiri kuma kumu marbre. Sambila. Sentiment ka buna kwa. Ka bu ndomolo mpata bu tungila nzo ya marbre, nga ntoto nkwe vunumuka. Mpeve nguria sala yi, sala mu ntima ni, mpeve ya ndongo ntima wa tia. Meri ta landa. Ka kuna miole na mi, tatu. Donc, taba mu katala kindongo, ni sa kwa ti virgule swemiki bo. Ni sa kwa ti ka ti beleke bo. Mpeve ta kota nguria mwangasaka, mwangasaka. Bu bwanaka antibiotique mu kati dia nitu ko bwana microbe, microbe, mais tufwiri ya ye bari wa tari ye. Bungu antibiotique siri mu kati. Microbe mame, dibanda dikotele. Mpeve ya longo mpe ni bo yibaka mu kati. Zebi. Bo wuri ti bilokela dio kata landa mpeve sala yi kata sala. Bala benti ta be ko tuka nzila mame. Na ko tuma nzila kota mu nitu bele yawi. Aku nkukizire. Amu ni mite kata mone. Yandi bena yandi beni nzoka keka. Nzoka beni nitu sirina. Yaki. Ka kuna miaka ko tata mama. Tayangalala keno. An bo tulongela. Nzemeka weni ko lubakiri. Bu tuta sambila neno. Ni tala nta tala yandi nsansa ke banani bo kabaka. Ka luguna kana ko yana tuta vukana wuma ngene ti fête yego. Yee. Bo ta tala ku fête ka beta sa. Ah, donc yandi disu ku tatu. Donc yandi ennemi ya mpeve ya nlongo ye. Hypocrite. Mpeve ya nlongo baka na nzaki yo ko. Ulaza. Ala kata kutula ku saka saka kata, ah, ye ko yandi filtré. Tomolo zabakana. Donc kata kutula ku fosa kata mona tumona ka buka buka bo. Meni moni tala bantu. Bo kwisa ma nkoka ngo kaka. Na tebu nkwe me mu nzila. Ah, donc yandi ka bo me mpili kana ni ka baka na nsayi. Kana kwikanga? Nitu. Kani nitu ka kanga, kana ka kanga nzila, mpungu nte bo ka kanga nzila. Ala ko tula kuna mu mavanga ma yandi, beno mbwa kati, singa. Singa. Nitu ndu ka ta tuntumuka. Tata Mangono, lumbu titi mama zonda luvele nani. Nzole ka tungisi. Bonga ti kunga ngwa tanga we. Mama, mone kuta kwa tunga. Nza eti sengomoka, nza eti ningana, mu lulendo lwa Mampungu. Nza eti sengomoka, nza eti ningana, mu lulendo lwa Mampungu. Nza eti sengomoka, nza eti ningana, mu lulendo lwa Mampungu. Nza eti sengomoka, nza eti ningana, mu lulendo lwa Mampungu. Tala mutsa batatu kube, na banga bungu diawu. Abu bene fili, tuna kwa zena. Ngu banga bungu diawu sakata bata, sakata bene dema, dema nga tolo mwa diakalala. Ka bota ko. Oh. Mbangwa. Baba ta diembula batinwani, baba sala misamu ya mbandu bawu. Beto na beno mpasi ze neto ni ze. Muntu wuzabaka butieleka. Dema dia dingiri kwenge nani. Mambu ma kwe yendeke nani. Butieleka buna. Ka wamana duka meso ma bantu mpasi bu mwisa. Mpasi watâka ti muntu wulundaka secret, boloko dia nkaka di bantu. Nadukisa, numa nadukisa, mwangana ku mwangana. Mami, kani dukisa ni. Mabanza dukisa, mami, mwangana ku mwangana. Mami, tana baka mambu. Ni mpasi ya kwe. Papa ka zolo zolo, mami, kibutu kanga ma, samu kata teto, kani, kani. Kakutula ni kaka, mami. Tieleka kazi, tieleka koti. Kwa tika, kwa mu. Peleko bantu bahonda wuma. Kani dinga bakwe dinga bana bahonda bantu bana. Kâ nge bo bahonda bantu bana nge ba zebi. E bakwe diriki, bana bakwe diri bo bakwe tolo bantu bahonda ba nge mpe ba zebi. Bo babansoni bizi vukana nge mpe ni wo wena. Bo bahonda ni wo be. Bo bahonda bantu mpe ni wo be. Nge ni wo buna. Bo ni bo kabela wo. Ntangu zakaka bampe ntaba tata ta vraiment. Bahonda bantu beto. Alingeni za tata mu zaba ti futulu tala mpe yandi. Bo ka kutandi wowo. Meta landa. Beto ni bo tuta bwana mu mbandu ya wuyi. Mbandu yeko tusariri bubi na bubote. Mbandu yeko batata ti bu ni bubote ni bubote kwa beka sarila. Ka beto kati woni wotwe. Batemo tuna ba bubi na bubote. E tuzi ba mpe batemo vo bambangi basarila bubote na bubote. Ni bote kasa kweto. Meno diamba mbele kwe nweke, malafu mbele kwe nweke, busafu mbele kwe sariri. Batâ ti mu mbandu diamba vutu nwa pele, malafu mama baka vutu kwe nwa pele, busafu kana kwa sarila. Bu mitieno misobele, tukotele mu concession ya mona. Me mpe nkotele kwa mu concession ya mona. Kâ nsatu mfumu ka yimanga kwe. Ata, nsatu mavanga mana ka yimanga ko. Kâ mbandu ka wuna vutu basa ko, ni bo nzeka se. Me nzeka esclave, nzeka kode. Me ta landa. Nsatu malafu, nsatu mfumu ni kumbaka kwa. Me mu bonga ro muno rashiki. Ya, mu bonga ro nsi. Nsa na vutu twala kasa baba kaka. Bungu me ndia kwa nzele munwa. Baba muna mutsayi mu yo baka badinga vutu. Noko vutulu. Patakana, ale me nzele pebesi. Na batâ ti lungu bala bola la twala kasa za. Baba mona ka bafutani waka ni nsangu za mio mia yoka mia ntama mia mibi. Bawaka nsangu za mio mia mibote mia yoka bungu bawu, mbandu ya bawu yeka ya yi mbote. Meno kutani tâ ti mbangi tâ ti bia katela bawu. Tala, vonza kasa ndunzi zawu. Beto na beno ko tubakiri mambu. Donc, bubi bo tuzabiri. Na bu tatisila. Ka tuvutandi basongela ko bawu bata kwiza kwawu banswa, bamona. Tuta wisana. Ngeta. Me tala ti bebela kwani. Ta nze kele mitieno, nze lombe nlemvo kwe tata. Tina la tata. Me nabeba. Kaka ni baba siri tata bavuka, eh? Ka babebandi. Baba tâ ti mbangi tia ma kidika. Meni bo kwe sambi. Minyele meni bo kuna kele, ngati mbandu ya bawu. Beno bote bawu bakutona mbungu dia nsi. Ah, beto, matondo tuvutulaka, batusense, batuturisaka, batulomesa misamu mia mibi ko. Mboko kusambiri, kani mu ti malongo ma bageni, malembo ya lembo mbori kweto. Bungu tiena kwa vanzikisa. Kanga muna sa kwa vanzikisa, we bakula ti me, bungu ti kanta lenda kumutula, bungu nyanda kumvanzikisa. Tie mako nuko yambula. Buna batata na bamama, nsangu batata ti, na bu tweneka, takaleno mu beto kibeni, mia tini za masumu. Tatineno masumu mpila zazansoni. Ka tutinandi bantu, ka tazitisa bantu. Mfumu ka batinaka yo ko, mfumu zitisa kwa bamu zitisa. Mio mie naku, kutinandi mio, mu zonzela na mu longela mio. Ka mpasi wazaba ka bole ni na longela, ka bole ni na zonzela. Tuta landa, eh? Ngeta. Ni kuna mu tisambiri bo kabaka. Si toko dia mvutu lombe tata, mene zonza nzeka kwe zonza. Tata tatekela ma twala. Ni kasa ti miangu bena, ni miangu mena lemba mami, lemba ma. Bungu mu timbangi tia makiri katelama. Ka buna bakutambika ko bantu bena ti babansoni, batiana tia bena. Ka nda zonzela mvilukulu. Batala ti beto bansoni batiana tia bena. Batutala ti mvilukulu, tumira mina. Sali bisi. Amu na mvilukulu, beto bansoni batiana tia kweto. Ka mana zonzela tima tizala bena ti mwa Wanzele wo, ni dio bata dinga ba, bakatula yo mayi kefe, bakatula ngati lwendo ku mantwala. Ka bakokesaka mu tieno ko, ba bantu balembolo na nsamu. Ka nala zonzela bwivi, ntangu zazo bwivi, bwivi ka bantu kena muntu wu, ntangu kwa mpamba ta yokesa. Bu kuta saka ni tima. Ka tala mivi mie ko, bo bu ta zonzela bwivi. Mivi miena ni sungama mieka, sungama salu tiaku ti, moneka bu ta, wa bu ti ko nguria mulongo ro tisalu ti. Ntele bele laba ka ta vutu, laba, ntele biko sika ta vutu sa ko, tiaza ma ti salu tiaku ti moneka. Salu, songela basongelaka tu. Bo nge ndonga za suku ka zaza, toli za tiema za ta miamia. Beto ti kani mena songa ti me bisale bena nalo. Wele bonga ndonga zina kudisa mu mamba suku. La mudisiri. Ame nge na bwana ndonga zo za mvindu. Eh? Bayibika mpe ni mingu na nkaka ka basukulaka ndonga ko nge wele za bonga. Ni za wo kasukula, bata ti mwana wubi, salu. Salu tiaku tisinga ne bungu sungika, sungukila. Kanga mwana sa ti ndonga zo ti batokolo sukula, ka bisa bonga sukula. Lumpampa ni kwa lona. Titeseka kasi kama ngo, ka bakusenda ko, bia ka bamona mu, ka mbo kani ti kata zolo, songela, mamba kulanda. Ezeka mpe ngolo, bwani. Kusira tima. Buna, tasaleno salu tio tatomba bantu, eh? Ngeta. Kekulo batata kekulo, tonda baku, tonda, tala yandi kani katizo ka butu keti, bwana, ni yandi kuzutu bakasa, bakasiri butu tuka butu. Mu makanda, mu bimvuka, mu kwa mwamwa, nsoni, tema ziku mu quartier. Ni bo tufweti no kwe, sarili, yo ni démarrer bakwikiri beto na, beno, ni tufweti na tatu ko na misamu kumira mina, kari sira mu kwela zonzele ko, ka tukanira mu kwela sarili, na mu kwela sansulu. Tata Malanda Georges Lage ni kumira mina ra babangula mbuta muntu. Bika kala ntenda ko. Yandi bu katê ti, ya! Amba kana misamu mia ngolo mina. Mia lumputu na mia minsoni. Mais misamu mio tumwene mia tsoneka. Tata Malanda vraiment mia muni sa subventionné. Tabi watsoneka, watsoneka, samu nguria kisalu mi tumwene mia tsoneka. Kumira mina boro bungu dia boro babangula kumira mina. Buna futika buna mpaka ni zonzela kaka. Ngana ku séminaire ngana ni mono kwe zonzele. Buna ba phase ni zuzu, la phase ya kumira, ya mina. Saka ni séminaire. Ma mvilukulu. Bungu basa, muna, basa babangula mu lumputu. Baka nzaki yingi mu lumputu, bungu bangula mu lumputu, zaba ka kwe, zabu, tia tata ti. Salu tia tingi tia katile, tukaka tasa bunsungu. Kani mu mikunga kwa ka tutasa bunsungu. Bobo, ni ka kututarila yani mpeve ya ndonga. Bo tamana tâ ti beno tinsuni kwa tiena, ni tâ teno mimpata mpe tadika ni misamu, mimpata mpe kani. Bo ni nsa tima kwa balutondela. Bantu ti beno nsamu balutondela. Na balusendela. Ka ti zala wa lewo leno. Buna batata na bamama nlemvo, ka bu luka loko mpe luyokele. Buna taseno bunsungu, ngati miamiansoni mia toma kwe delakana, eh? Ngeta. Ka tunata nata nsamu ko, sanga mvila, zebi ti nguba zizi ka zimena ko. Ka bakukwikiri, ntete wa nkaka ni nwana ta kwe nwana, ka zebi ti nguba zizi ka zimena ko, ka kuna ta kwe za kuna tala ti tinda, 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 ti wele na ti dieti. Ngolo kwa. Bakani bo ta sambirila, diema ta kwenda ta zurutu, de l'espoir ka nsoko monaka ni, tima ko. Mitima mia yaka ko kuna kuna situ mia yuma na yuma kwami. Tala bu sima sa ntu, tala mu tele ka bu ninga ta fwa, ni ko kana tuku mpona zerele. Batati, aka mitima yuma kaka mimena. Allez, tina tio mpe ti, yokele, kutula bana musi. Fulisa. Sambila mpe ni bo. Miri ta landa. Ngeta. Mia mi tulongasanaka, tasilaka ni mia simu. Simu. Mboko tuko ni mia sarili. Sarili. Ni meke ni tala mana tata kati ka maganya ko ka ni bana mo. Bunga mena ko na bana. Ega ta banzu ya bela. 2006 comme ça. Cassette. Malanda. Ba fioti kwa lona. Ka tulusolo. Ka bo bako? Ka tulusolo. Dibundu dieno. Ni dio disa timbangi tia ma bundu. Ka bo bako? Ngeta. Ha manima, ni kumira mina dikokele. Kumira mina bu dikokele mu 2010. Meno nziete na kumira mina bitini babingana mina ni kumira. Mwa zika ni zika nziri ko zika. Mwa yoka ni yoka nziri ko yoka. Mwa tula ni tula nziri ko tula. Meno nziete na kumira mina. Tabu tamana tu kumira mina batambuli. Ntamana. Depuis 2010, salu ta sala. Bubu ni accomplissement mu ko ya mu ni kwa. Salu ta tiyele na tabu. Ntio baketi kunkangila ko basa kusadele ni kuma. Kuna mongo kuna, kadra za bako tio kwa zika camp militaire. Bo kwa ka bangura beno mfumu ta bwa bonanga. Ni baba tagila bo bakaka babakiri mbisi. Même wo banda mwana nkento musi kanga nsuki mpangi andi, kayiza militaire mfumu wa tumo bamina mwana nkento. Nge muntu wata mana wutaninaka kuna wantela. Beno bizi. Nguria bamina ka mbamina. Nge muntu yembela. Beno sambila ta ko sambila beno. Kwa kutu kwa kutu, kani kuntama kwa disambila ni, kani buko kwa sala, kwa sala kwa koto kwa tika, militaire. Ni ntangu kwa za bavwanje. Ikanu, ntete kani, tani bo zololo. Tia yenda ibumbu wa sambila, zinga quelque part wa sambila. Ndunzi a Mpungu ya mukota mu intérêt. Bu kata bwa bana, beno kutana makorokoro mu ngameno, ni mutinga, ni kuna banzika. Tala ka bwa kunsa, nga bangonda. Monta mani yela bata, yela. Yandi mfumu mpanda kata panda. Babakiri mbizi. 14 ra kuntusa muna bitezo bio. Tama tata ti bungu tukwe sakane, attention. Bakaka musamu, buma babakilaka. Nge bu dia bu yukuta bu sulaka tia bitezo bio na bu wa savwani. Miangu mia kata ntangu mikwizaka. Bungu bantu beko batikana na nkayilu mu bitila, après nge bu zenga na buzoba ta kuzi tula mikukarila, tala ntima kani ni pota muntu tima. Meka tuna ko na ko tasali. Taseno kwa bu nsuka. Bo ta kwende, ka mona kanti bu zenga na buzoba, kumina mene bu tambula kati zoba kari kuna ti zoba. Tala ti nsamu ntele ke ka muntu wa bwane bobo. Kazebi ako. Me bu ta sambila tata ka mulembukila. Buna bata mu wala mu bika bu ba. Kakala ngati kasa raisonner. E mu katala ka bubela ko buni bwana, sami ko ni mu tela, ngati kazaba luzingu kani, buni buzitu kani, kani, ntia ti, tata ti buzitu sami. Nge muntu kata zonzela bubi. Mbazi zizungila muntu wa ku zebi azo. Lulendo lwa muntu wa ku zebi alo. Allez, bio bie nandi bia kavundumuka bikwizi ku sa attaquer nge ni bo kabwa. Attention, bu lukwende ko, nta mona muntu kwa weme bu ke ku zebi alo. Ka lwenda kwe saka ni bantu mu nzila. Bakaka ba kuna ti sesa fiche ko ti me mu nzila. Mu mona wa muntu wa mpamba mpamba, ni mu kanga me mu mbata. Ka bu susu waka tamana. Minute miyo kwa pamukanga, zeka ni karara. Mu ka titi. Muntu wata zaba. Tiungula muntu kwa wubele. Beno bena buzitu bu lukwe yende. Attention. Tanu tete bakaka afficher, batisa baka, batisa ka s'afficher. Beno beno mona bo kwe pakarele, ku tio tata kwa mpamba kwa kuna kani, tima ko. Ka bo ti bo kena mu kati wa kobo kwandi. Bantu biko nguria ngolo za, mbata kamana kukanga kwa, murika madenge bo mona, mona zo bwira nto. Kama musakana mpe mu kwendela mbata baka ta kuvutula kani, tima ko. Nge mu mona kwa ti zoba kwa risakana kwa musakana. Kansi yani tina kata, tina kazola kwa baka mama. Ni mutima bu tufwana ka mimi ntuloke kati kugana, a mama na kuntu bini. Ni nziri banzaka. Eka buri banzaka. Buzitu ntima ti, yokele. Nsungula mu nza ya ki, mpeve nlemvo, bantu babutukiri. Kani bala baka balubuti, senungula mayela. Bala ba luta buta bwabu senungula mayela. Nta baba luponda. Bungu yandi wakata kwiza, basiri carte SIM mu kati diandi. Code yandi ta kwiza, nani. Bungu, ti bata basila bo. Baba bu mana vonza kasa kwa nsoni buna ka buta kubutuka, yoka wasa bonga bwa yala. Baba ni basiri anti, bio bia nsoni bata kwiza, ka bina bia babaka. Bungu nguria sala bafuti kwizi, sala. Mbandu ya kinati maza. Bota bonga tieno kolo tena sa bata kulutela. Ami moneno tiari ndemvo, ni bena mayela. Yandi wena ntita zandi za zibi zinkotele. Mboko me nzi singasa bilayi. Ntita zo zakatuka mu nitu ya yandi zakota mu bangulu. Bu zita kota mu bangulu zasukina ntia kuma, ha? Ba muna mamba muna nakatuliza. Ba muna mamba muna nti zakasa. Zo zakata sala mu mbandu ta muna tululeni. Tata tere seno mayela. Batumula warutele kwa tika nsa mavanga mayela ma. Salu ntio ta kwe sa na bisu mama, ni me ta kwe tele code ni yo bele mazo. Tata ti. Mpeve buye. Me ta landa. Taseno bunsungu, eh? Ngeta. Bakaka mo ma balongesa ni mo bazebi ti ni mana kwa. Ka bu ni mabote beka ko ba longesa. Mpepe, nlangu, mbawu, ntoto. Ntoto mpe watambula biabia nsoni. Bungu wayirika samani kasa honda muntu timini bulu, zikiri kaba zaba. Pusa ta ko pusi. Mpandu ka tudingila zo kati kuma mpandu mu nge beni. Zena. Zaba nsamu wa mbote, yina watatamana mu kwe wa sari. Zaba nsamu wa mbi, yina tatamana mu kwe wa nwanisi. Mbi kwa ntete ko tuka nwanisina ko nani? Yana batela ti la charité bien ordonnée commence par soi. Le vrai combat ni bo ta nwanisa bifu biaku bia bibi, yo ni kura. Bungu yandi, yandi kwandi, ka bu kabana kalombo bwana, nge kuna, kuna, nge longa ni kumulonga. Nge kuna wakatula mbi ye mu kati dia mwana aku. Ya nge beni kwandi katula. Yandi kamana kutala bubote butasa, yandi mpe kakakopa, yandi mpe lendi sobele mu timbangi tio tiandi. Meta landa, eh? Ngeta. Buna batata na mama mingi tulongasane, basaleno ngolo, mbambi sobele. Bantu bisala kimpeve mu mbambi ka bena na tiari. Bantu e baba bata sakana bamana kuna kukudela na 18 ans, 25 ans. Bo batu baka bweso babaka après 25 ans. Bo tuta bimba. Ni kwa mita ma sakana beto na beno. Bo mivutu ku. Ka tuzimbakana mio ko. Karila mi kutu. Karila mu tubambukila mia moyo. Ni sa va tusimbiri mbangala bakaka. Mura meni, meni, bo mura meni sikama. Aye, tio nsamu mia meni fwanana, ha? Ntangu. Ntio mi biri ko teka ni bumina. Bimbangi tuta. Bo batu bena mu sikama mu kutu. Ka wuti dubukila kwaku, eh? Ngeta. Meme ka mi sita selo ngwalu, wayoka, kutusiri, kusi, kutusiri, kutusiri, mbuzi, kutama, kwenda, mbuzi tala manene. Tio ni salu, tusala talongeno bantu, talubuleno bantu, katutanukeno mwendo, wuna, katutanukeno sabu, sabu, sa, mwendo wuma kwenda, songela timbangi tia tibote, eh? Nwanisa batuko ku, nwanisa, ngumbi ya titanda bitini biabiansoni. Kanga wamana sikama, nsukunu baba balanda, ha? Nge, ni bu ta bwana mama zebi. Ka mpamba ko nta mbongela bimbangi, eh. Bungu yandi dibundu dia nkaka kata twasa ku tita tila. Wo ta ko musebu pe ni sebele kata ko musebele. Tata mbonga tu. Ka mpamba ko musele tse ba mutula tiando tse. Bungu mfumu mbongi yena. Meta landa. Ngeta. Mfumu zisa bangu, zisa. Mfumu mbongi na. Nkangu kata sunga, nkangu kata twasa, nkangu kata beta, nkangu kata bwana. Tata Malaba tene, kwa mula mpe katulisa teresa dibundu. Matondo mamingi. Oto kasidi bo kabula lubwisa ka bu katele. Buna, bu kata nata nkangu tufweti kumu. Salu tiandi kata, sala. Wo sala sa ba wutitisa. Mwana tambula. Mwana bukulu. Mwana fasa. Wo sa busungu bwana mutusi ana. Wo sa mankoko komani mpe bele kwani hana, bakena. Kaka yulandi. Buna tatuma maneno ka lulendo lwa mpeve, ha? Ngeta. Madima mamanene menetu. Kani me kwa wunta kuluzonzela. Ni nani kana tusi za 50%? Buna sa mutaluke. Ni nani kana tusi za 50%? Nwana tato nwana. Tamana tula 70%. Ngatu tula tindila kumbana tukutwala. Bungu tiya bo tuta fioti. Bo kwa butwe bo. Bo tuta bonga tieno 50 paquets za nkuni tatula usaya. Aka tu, amu tutula ka beto kuna malaba. Ka tuta tala mandela. Tiya kuma tutu, kuma. Ka tuta ta sa supo. Mpeve bidinga muntu ni bo bibaka mu nitu. Bo ta naka mpeve, ta kwe yoke masumu, ta kwe sumu sumu. Tiya ni yika matu ta kwe yika ma bungu mpeve, mu timbangi tia tiya kasalaka mo. Yoka bita kwe simbi ni nama bita kwe, nami, ni pusi ta kwe pusi. Donc, bo bakuzungila bata kutambula, tiya tio mpe bawu ni bonga bakwe, bongi, ni naka mpe lukwe naka, ni wako ni pusi kwe pusi. Nguria musamu mo. Meno ka nsayi mbote ka bantu. Ka nzolo bantu batambula. Bambangi za ma, kedika. Me ka nsayi hana bantu bidimbu ako. Ka bantu babonga bidimbu basarisa bantu. Nkunga batanga tolo bidimbu bile tula mu tini tolo tatu bile fundu soka bona bobo. Bungu, me na mana sa ti, ah. Ka nge bakuhana bidimbu kusalaka, ka mbo ka benti kwa walume mbo na bo. Azi ni yaswa nkaka. Bamu zaba ka yaswa nkaka. Peleko tata ti, ah, na bidimbu ya ngo pa ya kale ti, asiri bendo se kwa katuka buzoba. Tilokela. Bungu me nta sikuka bidimbu katambula, mpila nta kwa manange, me nti ngeni muntu katambula bu, alors nge mia me nso me mtiri me énergie nso nge wurumana ya bandamana. Wizi tula buzenga na buzoba, ha? Bwange, après nso waka bakin. Yolo ka bata, ka lusakumunu ko, mu yasu. Bungu bata be kukokosela lo lusakumunu. Wutala mu tu basarila bio kati, mu yasu. Malédiction. Tawisaneno. Yobu, me nzolo bu ti ntwari tieto na kusi mamba katutani kwa buke, ha? Keto muta simbirila. Nzo bisila timbangi mpe ku mbuta yoyo, nzo bukele mpe, wesala kasama ko. Meno ni bo nzabiri, eh? Tata diate no bungu, woge bawu, miamingi makangamana wo, mia mututela mia mibi. Ka mia mibi, ngolo zingi mia nti kakwendaka, nsangu ta madinga, mu tintwari ta nwaniseno bu, ni buna, ngati bubote basala bwendi kuma, bwana. Buna, matondo mamingi. Kubesa timbangi tia mbotamanu baba tatu, ha kati dia nto tatu. Ka minwani kwe. Eka mani suka bongele bongele tatu. Bankanikini, bankanikini. Mfumu Kimba, bankanikini. Tisabila diaka tinzenza ko. Mu ntangu yayoka nasambili, mabundu ma nzenza ma mindele, kwa Mfumu Kimba, oh, bankanikini, tisabila diaka tinzenza, oh, bankanikini, bankanikini. Mu semo dia Kongo, bankanikini, kwa Mfumu Kimba, oh, bankanikini, tisabila diaka tinzenza ko. Oh, lubika mabundu ma mindele, lukota mabundu ma ntelulwe, kwa Mfumu Kimba, oh, bankanikini, tisabila diaka tinzenza, oh, bankanikini, bankanikini. Mu semo dia Kongo, bankanikini, kwa Mfumu Kimba, oh, bankanikini, tisabila diaka. Ehe. Soki eno sabikila sarele mu Kongo, ka bwena teko lola wele, ya, ya. Ka bwena se, ya, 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 ka bwena se, ya, ya. Soki eno sabikila sarele malongo, ka bwena se, lola wele, ya, ya. Ka bwena se, ya, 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 ka bwena se, ya, ya. Balongo, tukubamane. Ngeta. Mfumu Makesa. Mpanzu! Kesa lulendo! Mpanzu! Kesa lulendo! Mpanzu! Ingeta, ni beto tavutukiri mu sala salu kia mfumu, mu nwanina kanda diodi, mu sabula kikwata kia Katiopa, e mu zangula kikulu kieto, ingeta, ni beto tavutukiri mu sala salu kia mfumu. Mambu ma nselolo e yaya, kwe babo batinzila mvita zawu e yaya, ngeye kesa. Mambu ma nselolo e yaya, kwe babo batinzila mvita zawu e yaya. Ngeye nkenge. Mambu ma nselolo e yaya, kwe babo batinzila mvita zawu e yaya. Nge beni watambula salu kiani e yaya, mu ntima ku songa luzolo lwaku e yaya, ngeye kesa. Mambu ma nselolo e yaya, kwe babo batinzila mvita zawu e yaya. Ngeye nkenge. Mambu ma nselolo e yaya, kwe babo batinzila mvita zawu e yaya. Oh, telama wakakula mbanza yami e yaya, yena kwa mu bungana mu masumu e yaya, ngeye kesa. Mambu ma nselolo e yaya, kwe babo batinzila mvita zawu e yaya. Ngeye nkenge. Mambu ma nselolo e yaya, kwe babo batinzila mvita zawu e yaya. Oh, ntema ko watambula kiando kiani e yaya, vilula nzila wasamisa mpeve yaku e yaya, ngeye kesa. Mambu ma nselolo e yaya, kwe babo batinzila mvita zawu e yaya. Ngeye nkenge. Mambu ma nselolo e yaya, kwe babo batinzila mvita zawu e yaya. Oh, luse lwaku lwatwadisa nkangu wani e yaya, zungana mu nungisa nkanu miani e yaya, ngeye kesa. Mambu ma nselolo e yaya, kwe babo batinzila mvita zawu e yaya. Ngeye nkenge. Mambu ma nselolo e yaya, Kwe babo batindila mvita za wela. Kongo dia beto ka diena mbote ko. Tambula mona mu mvwama. Kongo dia beto ka diena mbote ko. Tambula mona mu mvwama. Eh, Kongo. Kongo dia beto ka diena mbote ko. Tambula mona mu mvwama. Eh, Kongo. Kongo dia beto ka diena mbote ko. Tambula mona mu mvwama. Eh, mpila mpasi ze bamwene. Mpasi ze bamwene, tata watamburi zo. Oh, eh, mpila mpasi ze bamwene. Mpasi ze bamwene, tata watamburi zo. Eh, Kongo. Kongo dia beto ka diena mbote ko. Tambula mona mu mvwama. Ah, eh, Kongo. Kongo dia beto ka diena mbote ko. Tambula mona mu mvwama. Eh, mpila menga matsamokene. Menga matsamokene, tata watamburi mo. Oh, eh, mpila mpasi za kimpila. Mpasi za kimpila, tata watamburi zo. Eh, Kongo. Kongo dia beto ka diena mbote ko. Tambula mona mu mvwama. Za kiaze. Yo, kiaze. Tata watamburi zo. Eh, Kongo. Ah, eh, Kongo. Kongo dia beto ka diena mbote ko. Tambula mona mu mvwama. Mbesembe bia mpeve tulombele. Mbesembe bia mpeve nzonzaka bio, bio bia tula tantu mu Kongo na. Bisembe bia mpeve tulombele. Bisembe bia mpeve nzonzaka bio, bio bia tula tantu mu Kongo na. Kunseno mpeve tulombele. Bisembe bia mpeve nzonzaka bio, bio bia tula tantu mu Kongo na. Bisembe bia mpeve tulombele. Bisembe bia mpeve nzonzaka bio, bio bia tula tantu mu Kongo na. Kunseno mpeve tulombele. Bisembe bia mpeve nzonzaka bio, bio bia tula tantu mu Kongo na. Oh, mazolo. Makulu maluma. Ntoto mipasumuka, bisembe, bisembe biakulumuka, bia yala ko. Oh, mazolo. Makulu maluma. Ntoto mipasumuka, bisembe, bisembe biakulumuka, bia yala ko. Bisembe bia mpeve tulombele. Bisembe bia mpeve tulombele, bio bia tula tantu mu Kongo na. Bisembe bia mpeve tulombele. Bio bia tula tantu mu Kongo na. Oh, mazolo. Mazolo maluma. Ntoto mipasumuka, bisimbi, bisimbi biakulumuka, bia yala ko. Kunseno nlangu tulombele. Bisimbi bia nlangu nzonzaka bio, bio bia tula tantu mu Kongo na. Kunseno nlangu tulombele. Bisimbi bia nlangu nzonzaka bio, bio bia tula tantu mu Kongo na. Oh, mazolo. Mazolo maluma. bipasumuka, bisimi, bisimi biakulumuka, e mayala ko. Oh, mazolo. Mazolo maduma. Ntoto mipasumuka, bisimi, bisimi biakulumuka, e mayala ko. Bisimbi bia mbawu tulombele. Bisimbi bia mbawu luyoka biabio, biabio biatula biabio mu Kongo na. Bisimbi bia mbawu tulombele. Bisimbi bia mbawu luyoka biabio, biabio biatula biabio mu Kongo na. Bunzeno mbawu tulombele. Bisimbi bia mbawu luyoka biabio, biabio biatula biabio mu Kongo na. Oh, mazolo. Mazolo maduma. Ntoto mipasumuka, bisimi, bisimi biakulumuka, e biayala ko. Oh, mazulu e. Mazulu maduma. Ntoto mipasumuka, bisimi, bisimi biakulumuka, e biayala ko. Bisimbi bia ntoto tulombele. Bisimbi bia ntoto lusika biabio, biabio biatula biabio mu Kongo na. Bisimbi bia ntoto tulombele. Bisimbi bia ntoto lusika biabio, biabio biatula biabio mu Kongo na. Bunzeno ntoto tulombele. Bisimbi bia ntoto lusika biabio, biabio biatula biabio mu Kongo na. Oh, mazulu e. Mazulu maduma. Ntoto mipasumuka, bisimi, bisimi biakulumuka, e biayala ko. Mu yayi ntangu Mpungu Tata Sidi, kutuyinamane vava, ni mu songa lulendo lwaku tulombele vava. Lulendo lwaku tulombele, bonso bwa kutufilisidi 14. Tureti kamba mvilukulu luzolo bantu kata bantu maketi ka mpemba kulemba, buna twele beto babonsono 14. Mvilukulu, luzolo lwa bantu, lwata bantu, maketika, mpemba, bulemvo bwa ntima, tumamana, luzabu, ngangu, mfoka. Mvilukulu, luzolo lwa bantu, lwata bantu, maketika, mpemba, bulemvo bwa ntima, tumamana, luzabu, ngangu, mfoka. Mvilukulu, luzolo lwa bantu, lwata bantu, maketika, mpemba, bulemvo bwa ntima, tumamana, luzabu, ngangu, mfoka. Mpeve ya 14. Katutekelandi, katulandilandi, ka bwebe butelele. Buna Mpungu Tata, kutumuni singasa mpeve ya 14 ya yala bo yala nsanda mu lulendo lwa mpeve ha kati ka sike ngeta. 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 Echo. Kole, oh, kole kia bandombe mina milwa waya, mila meta. Kole kia bandombe mina milwa waya, mila meta. Kole kieto, mina milwa waya, mila meta. Kole kieto, mina milwa waya, mila meta. Ah, kole kieto, mina milwa waya, mila meta. Oh, mfumu Betiowa, mina milwa waya, mila meta. Oh, mfumu Betiowa, mina milwa waya, mila meta. Oh, kole, mina milwa waya, mila meta. Kole, mina milwa waya, mila meta. Oh, debondo twenzeno. Babonso twenzeno. mbote ni diembo tata beto tweka tambula. E ma bumpongo tata beto tweka tambula. Bambangi twenzeno. Balongo twenzeno. Oh, eti ni diembo tata beto tweka tambula. E ma lulendo tata beto tweka tambula. Oh, kwa batata na bamama ni lo batambula. Oh, kwa makesa na bankenge ni lo batambula. Mu mpeve twenzeno. Babonso twenzeno. Oh, kwa batata na bamama ni lo batambula. Oh, kwa makesa na bankenge ni lo batambula. Babonso twenzeno. Bubondo twenzeno. No, e lo lulendo tata beto tweka tambula. Oh, e lo lulendo tata beto tweka tambula. Oh, e bo bumpongo tata beto tweka tambula. Bankenge twenzeno. Bamama twenzeno. No, e ma bumpongo tata beto tweka tambula. Oh, e ma bumpongo tata beto tweka tambula. Oh, bamindele na bandombe ni lo batambula. Ngeta. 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 Mfumu Matsoua wa longo weni na mbunza. Wa longo si wa kibuswa. Mfumu Kimbangu wa longo weni na mbunza. Kala wa longo si wa kibuswa. Tindele timosi ya tuka ku tindele tia tata, tindele tia mama bizena. Baba tuko tala mana mana leko. Ngolo zazo, za mona kizilomba. Mpeve sadikisa, mpeve lembesa, mpeve sungika. Yone feti. Ku katukiri, ku kiziri. Ni kwe tata, ni kwe mama. Ni makanda, ni mu nza yayi. Ni bu tulombele, kwa tata nganga wiziri kwa beto. Ya ntete ntete. Mulanga wutubwananga, wa kutusukulanga. Mulanga wutuna dzulu ne mami ya kati dieto. Tina beni beto siri tifwanikisa kati diandi mfumu. Bizi bandi kala nke mutesi mayandi bizi. Wabo basingana mu yana kati diandi. Wutulombele mu titini tia mama. Wewe mu titini mu dibundu dieto. Katuli bo, katukulu tiwunga mamba ku madimba. Kele mu titatu kwa bakiri mpena. Mu kuzibonga mwinda wu eti ya titatu. Mu tiko bo basingana. Mulu wa wa lalo, kwenda kukutukiri vu, muna kuna kumosi kandela mwana wa basi. Tulombele na kutulia muli wa boko tuli kusiri. Tata wa lulendo, ni kwa ngolo zazonsoni. Muna timbangi tiaku mfumu tulombele, kwenda kukutukiri vu, muna kwa monsoni tata. Lendo na kutulombele, mfumu ba kutulombele, dile na kutulombele. Wasingana, na bakuta, ngolo za mona, tiata mpeve ha kati diaku. Tulombele bo tata, bizi, bakuka, twele vu, butukile vu, muna kwa monsoni. Tulombele basingana bakuka, mu kaba bitini, e mambi mamonsono matukwiza namo, matukwizi bwani. Mu singasa bubote e lulendo, mamona maso. Tata mana kwa nge kwa miseli yetu. Mu komba vaikisa monso bionso bino kuna kifana nge tata. Sika masamba kwa lulendo dia kutinda. Sambi ya kalakala ya wonoko. Sambi ya kalakala ya wonoko. Oya tukala fila mulango, mamuti ya mpe. Oya tukala fila mulango, mamuti ya mpe. Sambila kalukala ya wonoko. Sambila kalukala ya wonoko. Oya tukala fila mulango, mamuti ya mpe. Oya tukala fila mulango, mamuti ya mpe. Mbando yo yayokele, toto wasumukini. Oya kotele muna manenga mfumu dondo. Mbandu yo yayokele, toto wasumukini. Oya kotele muna manenga mfumu dondo. E batata sambileno. Sambila kalukala ya wonoko. E bamama sambileno. Sambila kalukala ya wonoko. Oya tukala fila mulango, mamuti ya mpe. Oya tukala fila mulango, mamuti ya mpe. Ina ku mazolo molo mweni. E mwenda kuna zulu kolo mweni. Mfumu beto wa mukweza mweni. Ina ku mazolo molo mweni. E mwenda kuna zulu kolo mweni. Mfumu beto wa mukweza mweni. Ewa. Ewa, ewa, lutomo wa, ewa, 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 ewa. Mfumu beto wa mukweza mweni. Makesa ma beto wa lusiana. Siana ma, e makesa ma beto wa lusiana ma. Mfumu beto wa mukweza mweni. Makenge ma beto wa lusiana. Siana ma, e makesa ma beto wa lusiana ma. Mfumu beto wa mukweza mweni. Ewa. Ewa, ewa, lutomo wa, ewa, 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 ewa. Mfumu beto wa mukweza mweni. Tata tulombele. Tata, Yala, yala, yizala yala mu lulendo. Abo, tukwamane. Yini ntangu yi tuka lomba. Bo batambuli mbotamani. Biza balwaka kwawu. Ko batukiri kwa siri kosi, ko bata kwenda kwa siri mbunzi. Mabiandi bia bitatu baka. Ngeta mfumu. Sene bia bitatu. Malongo, tukwamane. Tata Mawima. Tata Bawadie. Tata Kimbembe. Tata Kimbembe. Lutombolo kubamana lusemi mu timbangi tia 14. 14 ko de? 13. Ni nguria mpana ludiri. Vutulakeno. Ku mandima kani bantu ka balutarisa ko. Kani bamfinangani. Kani, kani, kani. Nga ti kopo kwa yi. Nguria bwa beni. Kati ka bwa we. Akambe, muni singasa, bu banga ku manima mpasi kaka sama. Wa muntu te wuti muntu na muntu kanwanina. Bantu bole bayenda konso muntu. Nioka tutana mani. Tamana bindamana bantu, tamana sikila bantu. Kansi ka tuna mavanga ma. Mosi ko. Masama. Tata Mpungu Tamba. Ni mwela. Nkombo, tusiri timbangi. Bizira mbonga la kwa tia zimbana mbona tina. Ngati muntu wizi zonzela kutu zela tambula mbotama. Ngati muntu wizi kulukoka kuna nzo zela tambula mbotama. Na bazitela bayikoka kuna nzo ani zela tambula baka batela. Ntima mene wali twarisi, eh? Ngeta. Nguria mitima, eh? Ngeta. Amu mutima ngana kamana kutuma sama mbote kutu kutuma mpe wa mbi. Mutima kamana kutuma tambula kutu kutuma kala. Yantia nkotolo bwatu na basilaka, eh? Beno luzebi ti dibundu dia bangunza ndoki zeno. Ka lutambuli. Ambongela kwa ta zimbana muna tsema ndoko yego, ka beno lutambuli. Tazaba ti nwana luko nwanina. Tazaba ti mio miamiansoni mi bata mu bika ka beno mpe, yola milu, yola. Tazaba beno ka bo lubela nani. Tuwisane? Bungu nkunga batutangiri ha, mambu ma ntielolo yaya, kwe babo bati, tabita sawe yaya. Aye tata. Mambu ma ntielolo yaya, kwe babo bati, tabita sawe yaya. Bibini watambula salu tiandi yaya. Ntima kusonga luzolo lwakwe yaya. Tata. Mambu ma ntielolo yaya, kwe babo bati, tabita sawe yaya. Tata. Mambu ma ntielolo yaya, kwe babo bati, tabita sawe yaya. Ntima ko watambula kiandu kiandi yaya. Tata. Mambu ma ntielolo yaya, kwe babo bati, tabita sawe yaya. Mambu ma ntielolo yaya, kwe babo bati, tabita sawe yaya. Mambu ma ntielolo yaya, kwe babo bati, tabita sawe yaya. Mambu ma ntielolo yaya, kwe babo bati, tabita sawe yaya. Mambu ma ntielolo yaya, kwe babo bati, tabita sawe yaya. Mpungu. Mpungu tutemokela, tunzangulana di, bana nzile mu kusadila, o tata undendesa. Muna ngolo zaku tata, nge nyisadila nate ku bafwa. Muna ngolo zaku tata, nge nyisadila nate ku bafwa. Nsangu za nkazidi, Mampungu mame fweti nongesa, o tata undendesa. Ngolo zaku tata, nge ni sadila nate ku bafwa. Muna ngolo zaku tata, nge ni sadila nate ku bafwa. Kongo tumwetekela, Kongo sangulana de. Owanga wela kwetelanda, kakili tisawa kaka ko. Muna ngolo zaku tata, nge ni sadila nate ku bafwa. Muna ngolo zaku tata, nge ni sadila nate ku bafwa. Ngeta Mpungu tata Seleto, batele timbangi kwa sili kusi kwa tukusili kusi kwa takwenda. Mbangi za ntoto, mbangi za mazulu. Lubu tulombele mu kaba bitini bia tibutungu tia tibi. Mia mu tata, mia mu bi, mia mu mama, mia mu mibi. Tila kungula kati tata kunguri. Mia makanda, mbele nsalu ndele, mia kaminsoni, mavanga mano mbele telakana, mabasariri vava. Tuka mu bwabu, batele timbangi, bavweme muna ndangu. Ni nkuba manuna nkubukulu ya kasingana mu bawu, tunalombela nzila eno ve tata kati diaku ena vuka tukulu. Bo tulombele mu bwangula mano mosi buna kintwana nge kansi musika masalu aku lelo ba kuvuku dia kuzela. Muna tata dolokolo diaku tulombele mama. Muna dolokolo diaku dia kuzela tweti lomba. Ku bisielo biaku mfumu, bamona butieleka mona nkembo aku. Ngolo za mona mu bawu na katela kwele mvuku tukulu. Tuka babwiri kuna nlangu, kansi bwisi bukabane. Ni mu yamuna kwa etuka, kwa muna muna nlangu.